Здорово. Здорово, чат. Үтүөкээнэ. Звукпун кырдык улаатыннарым. Сейчас. Короче, чэ, чэ диэрин сөп. Куолаһам наһаа улахан буоллаҕына. Так где-то ортотугар турдум бу курдук. Уонна музыкабын кыратык бэт кыратык улаатыннарым буо. Вот. Кирилл Якудза Сережа здороволорун үтүөкээнин. Бу арыга үһүбүт эрэ ду. Төрдүбүт эрэ ду. Хас киһи баар диэн көрдөрөр миэхэ. Тоҕус киһи баар диэн көрдөрөр. Туох да Resident Evil оонньоору гынным сөп. Онтукам баар миэхэ Валяны кытта семейный доступ арахсан турар эбит ол иһин. Онтон сылтаан короче оонньообот буоллубут буолах. А так син стримнахпын баҕарбытым аҕай. 16 подписчиков буолбуккунан эҕэрдэ дииллэр спасибо. Спасибо. Бу эти бүтэһик видеобыт эти такси диэн бүтэһик видеобыт хата симээнэ ытта диэхпин баҕараҕын. Ну, за сутки уже, короче, хиппитэ буолаҕата кэнники предпоследнее видеобытын по ту по этим по просмотрам была это хаст. Ну точно, короче, быдан крутойдук барда диэхпин баҕарабын. Саҥа видео вот. Вот, аны очеркка, короче, эмиэ өссө видеолар бааллар. Домиксы ситери озвучкалыахтаахпын, өссө үлэ тематын туһунан видеоны оҥоруохтаахпыт. Вот, үлэ тематын туһунан видео хайдара ыарахаттыбыт аҕай сөп. Бастаан туох этэй? Вообще, үлэ үлэ темата это вообще, конкретно үлэ темата это. Аны эти үлэ тематыгар өссө коронавирус тематын киллэрэ сатаатыбыт. Ну, короче, эрдэх па. Толкуйдуу сатаан текст бэт толкуйдаан хасса даҕаны хотторон хайаан запистаан ыарахаттыбыт диэхпин баарабын ол иһин баҕар үлэ тематын туһунан видео баҕар вообще тахсыбата да буолуо эбэтэр хоторо-хоторо булан баран тахсыа. А пока туох это туох олуннардаахпын да мен бүгүн где-то сарсыарда хаска турдум 11-ге 11-ге уһуктуутум да для меня вообще туох жестко сарсыарда диэт дьигинэ уже күнүс буолан эрэр миэхэ для кого-то миэхэ 11 чааска турар диэн это туох тоҕо алта чааска турбут быһыыта курдук короче ону курдук миэхэ ощущениелаа этим ну вот хасарды турдубут Сусаналын там туохха барбыппыт аһыр сиргэ барбыппыт аһабыппыт аһан баран туох иччиден киинэ бардыбыт а почему бы и нет диэн толкуйдаатыбыт и бардыбыт иччиден киинэ онно на удивление еще бай киинэ ведь диэхпин баарыбын это не пиар а реально чисто мои эмоции диэхпин баарыбын еще киинэ Вот манна ким TVS киини көрүөххэ диир вот знаете иччи иччини ким көрбүтэ эһигиттэн только без спойлеров баар ким даҕаны ким эрэ көрбөтө буолуо ити киинэни просто көрдүбүт көрбүт көрбөтөхпүт диэн диэх курдук суруйарын интересно төһө элбэх киһи сылдьыбытын билиэхпин баарабын Киинэ сылдьыбатахтара смотри только не то смотри только не за зазвездись Ньукулай дииллэр вот не мин айдааны мин хаһан даҕаны мин туох баай киһибин сэмэй баайа туох баай киһибин скромнай баай киһибин диэхпин баара ни в коем случае ЧСВ-бын көтөҕө хатаҕаппын кимиэхэ даҕаны Василий Слепцов подпискаланна спасибо за подписку Бары хо-хо-хох дииллэр. Вот реально бара сылдьарын тоҕо эрэ үчүгэй баай киинэ мүһэблээтим аҕай. Ну, конечно, концовкатыгар тиийэн баран аа диэххит, конечно, но киинэ саҕаланыыта уонна киинэ ортото интэриэнэн байалар. Вот бүтэһигин диэки да, онно тоҕо экшон бэйэтэ буолар, но Тоҕо эрэ уже киинэ бүтэһигин диэки куттаммат буолан хаалаан. А так саспенса жестко охсор самом, самом начале киинэ саҕаланыытыгар. Вот. Онтон еще бай. Он эти иччиге онньообут уол барбат эти Борис ким не этой? Умная Сорян, если что. Вот. Боря, короче, баран уһуллубут это вот иччиге да. Вот кини, кстати, эти интересный факт. Таксист диэн видеобытыгар кини озвучкалаабыта. Вот. Кини буоллаҕына туох манна кэлэ сыртаа диэн мин дьиэбэр там озвучкалыы иһин да озвучкалаатыбыт, кэпсэттибит, билистибит иһин да уонна ити киинэ туһунан, конечно, ыйыппыппыт манна Вайлалыын олорон хайдах уһуллубуккутуй, хайдах идиоккутуй, хайдаҕый вообще киинэ иһин диэ курдук. А, Борислав да, а, Борислав. Кини туох этэ? Ну, киинэ үчүгэйинэн үчүгэй диир там ыарахан ыараханнары иһин туһунан кэпсээбит ну как там продвигалась озвучка иһин өттүтүнэн уже опыттаах этэ там киинэни билэргэ курдук там уһуллаллар батта бастаан да ол китин переозвучивает батта саҥа дорожка вот звук үлэтэ киинэ үчүгэй диэхпин баар Ох, кыдьыкты сочная баа звуктар иһиллэллэр эбит. Инс Узумаки подпискаланна, спасибо. Конечно, туох буолбатах эрэ хайааман эрэ баһаалыста отпискалана, отпискалана, подпискаланаман, чтоб бэйэҕит аакытын көрөр. Если элбэхтэ оннук гыннахытына да эйиэхэ туохут сбросана алар рейтинга эйиэхэ хас биирдиигитигэр хэп хас биирдиигитигэр туох рейтинг ааҕылла турара на самом-то деле мин конечно урутуон чааттын холбоодохпуна так что биле биле көрө сылдьарын вот урутуон чааттын пока холбом чтоб чат баарын курдук көстөрүн курдук хайыам билигин настройкалаам подключение где-то Так, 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 так. Маны араарыахпын наада. Сейчас чата билигин баар оҥорум. Барыта по красоте буолуо сиплигин эми. Так, көрдөрүү рейтинг ща көрдөрүү. Көрдөрүү. Пока настройкалахпын наада мин. Так, хайдатай? Настройки, темы, Тема диир этибит, копировать диир этибит. Маннык балаата. Вот сотору баҕар сиплинкалиэҕэ. А, о, чат үлэлиир буолла. Джек кирдэ, привет, Джек. Туох диэбиккитий өссө? Туох эрэ диэн хорбук балаата өссө интэриэһинэй. Барыҥҥа озвучкан реально годная буолбут диир батта елка-палка спасибо. Елка-палка. Ну, хадара атын байтык киһилэр диэтэхпинэ. Но а так спасибо. Спасибо, что оценили. Реально ики төрт чаабы олордубут биһиги эти Бориславтын олорор буолахпыт Валялыын булан олоробут маннык озвучкалыахтаахпыт ник текст толкуйдуохтаахпыт диэн курдук өр бая түөрт чаабы мачайдана мачайдана олордубут ну дьигинэ еще байтык олордубут күлэ үөрэ неудачный дубльлэрин күллэх байылар этэ аны неудачный дубльлэри киллэрбэтим мин видеоҕа тоҕо диэтэргэ что-то не очень было это и некрасиво бардамат кут был это Так что онук буолла. Эти неудачные дубли курдуктары мин хайаары гынабын. Биир видеоҕа хаһан эбит уган таһараары гынабын. Может быть, если табылыннаҕына, очоҕуну гынан оҥорон таһаарыам баҕар. Рейтинг диэбиккитте, сейчас рейтинги көрдөрөм. Рейтинг, рейтинг, рейтинг. Рейтингит буоллаҕына Так, бу бар. Көстөрө да көстүбэтэ саарбах вот. Рейтингит, короче, бар. Сообщениены, короче, көрүөххэ. Самый бастакы турар Виноград, потом Толя Николаев, потом Бака, Джек и, ну и так далее, и так далее. Короче, төһөнөн элбэҕи суруйаҕыппат оччоҕуна эһиэхэ буолан туохтар тахсан иһэллэр. Тоҕотой. Рейтинг наргытин диэ курдук. То есть манна көрөргө курдук бронза, серебро, золото, типа сүрбэ сообщение хордахытына бронза бар буолар уже рейтинга киирэҕит серебро, потом бион сообщение хордахына и так далее, и так далее. Сорох дьоннор вообще индивидуальный туохтардаах буолалар, аватаркалардаах буолалар чатка. Мен оннук гына оҥорбутум вот. Ну, для кого интересно, вот көрүн баҕар бэйэҕит никкытын өйдөөн көрүөххүт. Түһүнүөм бытааннык. Ханнык уровеньҥа сылдьаргытын өйдөөн хаалын бэйэҕитин успейдаан көрөр инигит. Сколько до тысячи осталось? Мин рейтинговай условияны кыччаппытым, так что не переживайте. Сибирь рано или поздно хайыаххыт тиийиэххит до верхушки. Ну и вот, короче, эти вот так. Вот сарай мин тахса сылдьыаппын хаһан эрэ диир батта Джек. Так, блин, аны миэхэ ванна полный экран көстөр буолан ылла. Сори. Так. Добавил вы неудачный дубль, чтобы растянуть видео. Но я и так хайаары гыммытым ээ. Оҥоро сатаабытым, только подумал, что будет некрасиво там аһара маадаралаах туохтаат. Неудачный дубльлэрбит. Ну, манна сөп стримҥэ даҕаны көрдөрүөхпүн сөп, если, конечно, сохранились неудачный дубльлэрбит. Онньоххо артумиттир хорошо инихтин сөрөр. Ну, ким билет. Тугу онньоххо сөбүй. Мен Resident Evil онньорукум там Валяттан улассан таарыспыттан. Киниэхэ семейный доступ хомуйахын арахсан турар, так что хатан онньур кыам суох. А так бэйэбэр бар оонньууларбыттан оонньоон саҕалаатахпына эһиги сириэххит. Ханна баарый PUBG, ханна баарый Counter Strike диэн, короче, хайан атаахтан киирэн барыаххыт. Онно мин баҕарбаппын. Ону истэрбин. Мин ити курдук оонньуулара оонньообоппун. Хаста да үстэ этэбин, хас стрима почти что этэбин. Оннук курдук пахалана эмиэ. Сколько до тысячи осталось, так и мили. Плейлист уонан этии Коля. А, кстати, плейлист бу сиплигин истэ олор ырыаларбы паалар батта да. Эти ырыаларбын туохха киирэн ВКонтакте киирэн истиэххин сөп. То есть ВКонтакте миэхэ киирээт, буквально там описание киирэрин, короче, ВКонтакте буларын ссылканы да. Вот, киирин манна мин страница бар да, онно мен музыка бар манна киирэрин. Онно манна плейлист бар. Кулгаах плюс диэн. Не знаю, хайдах ааттырбын билбэтим. Манна пока 36 эрэ ырыа бар хэп, но ол эрээри мин манна эргэ ырыалары эрэ мунньа сатаабытым. Саҥалартан особо интэриэһинэй суохтар даҕаны. Манна old school баайа ырыалар бааллар, дапсылар, чорооннор, чолбоннор, туохтар баянайдай, баянайдар дап э туохтар дыгыннар индиэ баайа курдуктар. Вот киирэн истээрин, короче, ким баҕарбыт. Ну, авторские права, чтоб меня не забанили нигде на э, плейлист оҥордум уонна эйиэхэ даҕаны интэриэһинэй буолуохпата мин ханнык ырыалары истэрбин. Ото ааспыт стримҥэ кимнээх эрэ ыйыппыттара плейлист оҥороон да ханна булуохха сөбүй эн ырыаларгын диэх курдук. А, Сусанна все еще вместе, да, конечно. Ман Сусанна утиатар. Бүгүн э бөлүн түүн хатан утуйбата я кини сүгүн. Өшөйдүк сылаас бай болан онна то. Ити бай это тоҕо. Куһаҕан бай. Кандига холбоотохпутунан ыадьаалыхпытын сөп, ну то есть уже Сусанна мунутун уута сүүрбүтэйин, ну то есть уже тоҥот киирэн барар. Ол эйэн кутталлаах. Утуйаары сытан кандик холбуур кутталлаах соҕус. Ну, самый кыракый туохха градуска холбоон баран утуйуохха сөп. Ну, оптимальный, нормальный градуска. Ну, уота жестко сир буолла түүннэр турдаҕына да. Туох авторскай правата кэлиэйдэ кэлээччилэр ол миэхэ элбэх пай авторскай правалар кэлэлэр. Мин, например, Билли Эйлиш ырыатын истибитим сөп туохха стримҥа. Вот сразу получил бан, ну не бан, а просто автор заблокировал ваше видео, он мин стримым монетизацияланнаҕына, оччоҕуна мин хаччым киниэхэ барар, грубо говоря. Вот. Он курдук банна, баннанабын уонна лишается от этих прав. Уонна сороҕор эти стримнарбын блокируйдаан да кээһэччилэр. Вот соторутааҕыта бу Resident Evil оонньуу олордохпуна миигин блоктаан кэспиттэрэ көрдөрөн туран нагло. Тоҕо диэтэргэ в стриме как бы присутствовало туох сексуальный контент. Оказывается, мен модтарбыттан сылтаан эбит. Оказывается, все-таки модтар эбит. Модтарбыттан сылтаан хайаабыттар миим забанили. В вашем трансляции было найдено сексуальный контент туара диэбиттэр. Бүттэ. И меня забанили. Ну, то есть видео забанили, мигин буолбатах. Слава богу. Ото мигин баннаабыттара эбит олар мигин чипленсте олар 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 оохтаа диэт. Музыка иһиллэр да яха. Иһиллэр ини. Миэхэ кроватик тыыр. Борисов Николай атыыга кэлэн уһула сылдьытабатта да, кстати, эти видеоны көрбүтүм. Эһиги көрө илик буоллаххытына Николай аты каналыгар киирэн эмиэ көрөөрүн. Интэриэһинэй соҕус туох кэпсэтии буолбута. Кып-кыратык иһиллэрдэ. Ладно, кыратык улаатынарым оччону. Сейчас. Ну, на всякий случай, чтобы Ира мигин не перекрикивала диэппайа. Вот, вот так нормально? Нормально они. А что за мод скачал? Билбэккин что ли? Виноград бар этин дьаас стримнерга там бикинилах чөчелери турорбутум оны мигин баннаабыттары. Киинэтэ көрүөххэ дииллэр. Этэбин мин киинэ көрөрбөр хайдара хайыбын мин халлабын тоҕо диэтэргэ баан кэлиэн сөп. Даже если сахалыы киинэни көрө олордохпуна миэхэ баан кэлиэн сөп. Ол иһин сэрэхтээх сэрэхтээхтик нар тутта сылдьабын. Туох это Иччигэ, короче, Сусананы олорор булахпыт да кинотеатрга. Сусана хаста да соһуйда буоллах ити киинэттэн. Ну да, скримердэр бааллар, атмосферата им бар, саспенс. Особенно туох этэ, саҕаланыытын диэки онно экшон саҕаламмытыгар онно Сусана олох куттан да куттан буолбута. Мин илиибин харбаан баран олорбута. Но мин таас сирэйдэх как всегда киинэни көрө-көрө олорбутум. Ну, сорох сирдэргэ син кутталлаах оҕус этэ. Аттыбытыгар бар чүөчэлэр, эмээхсиннэр көрө олорор буоллахтара да. И они такие, короче, биһиги кэннибитигэр олороллор, уонна а каравай киинэ, тоскавай киинэ иник дии олороллор им вот, блин. Ну, не знаю, миэхэ вообще тоска буолбата это. Ну, бүтээгин дики арай. Син тоска этэ. А так, начало-то еще бы. Амогус да, Амогус билбэппин. Баҕар, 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 баҕар. Арай, арай, арай табаарыстарым кэллэхтэринэ уонна оонньоон саҕалыахха диэтэхтэринэ оонньуом. Резин Резиҥҥэ дьахтар эмэһэтин быаҕынан таарыйан баран шлепни диэбиккин өйдүүгүн Да, конечно, өйдүүбүн. Армия мертвецов смотрел, өйдөөппүнэн баар көрбүтүм буолан ким билэр. Аниметы көрүөххэ заебал диир батта Егор. Не, көрбөт инибин. Анимени көрдөхпүн тем более баннылы. А, ыры, а, ыры закаһын этээти. Ырыны холбуохпун сөп мин. Вот только чатка хоруйун, типа мин ырыаны заказтаатым диэн мен по умолчанию нар арааран туруорабын эти программабын. Ну не программа, а сайт. Ачааны мин мантыкайбын ыраарым. Онно гына. Ким эрэ уже ыры заказтаабытта. Заказтаабатахт. Не, пока ким да заказтыы илик. Ладно. Твичка эрэ баннылар и то редко. Билигин уже строгой буолбуттара. Билигин, билигин вообще твичка страшный. Там былыргы, былыргы, былыргы стримнаргын даже банныхтарын сөп. То есть онно тыаһаабыт ырыалары бүттэ все. Автордар, короче, булан ылаллар, уонна арааран киэлэр стримнаргын. Вообще хоһоонун киэлэр. Эчи кыһылан хайаабыт кыһылыбыт оҥорбут стримҥын. Армия мертвецов, новый фильм Зака Снайдера. Посмотри, как компьютерная игра снята а-ля Дайн... Dying Light Dead Island. А, окей, хорошо. Көрүм баҕар, если харахпар көһүннэҕинэ. Бүгүн оччоҕуна сыгынньах кыргыттары көрбөппүт дии. Ох, көрбөт буолуох Ну, то диэтэргэ этэбин диэттэн Валя тугу тугу холбоммокко турар семейный просмотра. Валяттан хайааччыбына, оонньооччубуна, кини аккаунуттан Тарков табаккын да диэн ыйыталлар. Миэхэ Тарков бар. Хэп. Миэхэ аккауннаахпын. Миэхэ мин Тарковы даже атылаһан ылбытым. Вот где-то уончака час оонньообутум, оны быраан эспитим. Тэбилэбэтим. Тарков киирдэр оонньуулара, о, Аиса Сиплин баар эбит олар. Туох диэтэ. Не осуждаю, а уважаю. Одобряю диэтэ, вот, то есть. Мин подписчиктарбыттан манна баар аҕай этилэр Тарков оонньуур вот Аиса Лахин, например. Аиса страшная киһи абааһы дии ол киһи Тарков абаҕата. Били саха фокуснига баар этэ дии эдэр хаартын туох эдэр хаартын хаартынан фокустуур Чё? Картанан фокустуур. Хайабытый? А, фокусник курдук аан куласааххын диэ. А, мин просто эти сообщенияларын иккиэҥэ барбыттар. Оны еще өйдөбөтүм бастаан. Супер контра на NES оонньоо. Ээ, ох, оонньообот ини. Стрим бүтүүтүн диэки арай ханныгы тоҕо эмит оонньууга киириэм, а так билигин бу пока кэпсэтиэххэ. Пока просто олоруохха кэпсэтиэххэ. Эһиги эмиэ кэпсээн тугу гыммыккытын, туох холуннааххытын. Үөрэххэ тиин хайдах аа турарый экзаменнарга тиин. Вебка да. Вебканы холбом кэнники оҕус. Краскалана иликпин. Так, настройкалаан киэмэрэ вебкабын. Overwatch Ну, Overwatch ойнуохпут кэнники. Сусанна iPhone бүтэһик версиятын атылаһыан этэ да миэхэ бэйэбэр даҕаны хаччы тиийбэтэ. Блин, я же то не такой уж богатый. Бары мигин туох аналар буолар. Боки ютубер, ол ата миллионынан хаччы Онук буолбатах. Харам онук буолбатах. Миэхэ монетизациябын араарбыттар вообще үйэ буолла. Үйэ ааста. Монетизацияттан мин биир да хаччы ылбаппын. Миэхэ YouTube биир да хаччыны төлөөбөтө олоҕун тухары. Вот. Дьоннор эрэ донаттыыллар ити сайтка донейшн бүттэ. Оны ким даҕаны миэхэ хаччы биэрбэт. Подписчик так тому ураты. Ну и то жестко биэрэҕэ таҕайда хаччыны. Хата эһиги бар булаҥҥа туттам интернеппин төлүү дьон. А так ватсапка иҥин тарханар аҕай дии тоҕо харчы биэрбэттэр да. Насчет оттон WhatsApp, WhatsApp хантан харчы биэримиэх там видеоларбыт бүтэһигэр арай туохтарбытын ииллэхпитинэ там миэхэ манна карточкалар по номер карты миэхэ ыытыын диэн курдук суруйуохпун сөп оччоно бар донаттыахтара дуо миэхэ бар суох хантан донаттыахтара вообще не мен онну көдьөхпүн баҕарбаппын видеоларбар типа бомж курдук көрсөбүн диэн мен и так бу стримни олоробун бомж курдук бэйэбин хананабын сороҕор Кстати, уонна сураҕа истибитим, что бомжтар автовокзалга олороннор эрэ биир күн иһигэр тыынчаны хаайаллар. Кыдьыкты, я не вру. Уолаттар бомжтар эти уолаттарбыт мобильный банкнаммыттар уонна биэх хаччыта ыытын эрэ баһаалыста диэн курдук олороллор онно курдук мобильный банкнарын туохтарын хартыынкаларын тутан баран номердарын тутан баран хордуоҥкаҕа тутан баран олороллор дии. Завтра ОГЭ по-русскому диир Сережа. Давай кытаат, удачки. Кыратык бэлэмнэн Русское булан, значит, сочинение, ол барас правописанием болар буолан. Ну, правописание не знаю. Сочинение у вас э, то еще буолаххына жестко саайахан сөп элбэх баалы. Ебать, бомж буоларым дуу диир Джек. Ну да, я тоже об этом подумал, но бастаан жестко хайыахпын надо. Бииһириэхпин надо бастакы очередь. Пойду зарабатываю в вокзалах. Бары каналлары олось, блин. Диплом Айдаана сарсын защита даҕаны стрим стрим стримгын көрө олоробун дии баттарет Реди Фокс Фокс эбэтэр хайда хааллары Вох Соряньте, если никкытын сыйааҕар буллахпына миэхэ английскай тылыгар туох это тряк это как всегда нар омук тылыгар вообще сүгүн үөрэммэтэ Соряньте. Так. Так, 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 так. Хайдах гыннахына оччоҕуна YouTube хаччы биэрэрий туох? Быраабыланы кэспэтэххинэ, үчүгэй видеолары бэйэҥ контеҥҥын оҥордоххуна, например, тугу уруһуйдаатаххына, баҕар тугу эрэ музыка оҥордоххуна, клип уһуллаххына, бэйэн айаҥҥын ким эрэ үтүктэн булбатах именно плагиаттаабакка эрэ индиэппэ ну короче индивидуально бэйэҕэр бэйэн видеоҕын таардаххына да чтобы кимиэхэ да суох да и вона просмотр хай биэрэр буоллаҕына оччоҕуна эйиэхэ кэлиэн сөп то есть биир тыһыынча просмотр значит биир доллар индия курдук грубо говоря буолуон сөп Өссө уонна туохтарга туохтары кытта кэпсэтэн, эти рекламчиктары кытта кэпсэтэн бүттэ уонна оччону симэни хаччылаах буолуохпун сөп. Бака киддыбат здорово. Аба YouTube уведомление-то диэхтир бат. Да, сороҕор ити никынан заебаллааччы. Соряньте за мат. Так. Вебка, вебка, вебка. Вебка, давайте он олорон вебкалах. Чоо хайдах озвучка оҥороргун оҥороргун устуй да. Меха уже блоктанан турар. То есть мен любой видеоны билигин таһардым, меха автоматически блоктанан хаалар. То есть автоматически меха туох этэ монетизация марахсан хаалар. Вот. Ол курдук мехатан Блять, ёб вашу мать. Вебку включи, зря что ли донатила. Я же включил твою же мать. Ой, блин, я сюда, Коля, спасибо. От чего тугон бутой? А что, она тугон не утой, дерьмо-то, не знаю, спасибо, так. Николай, Джек, спасибо большое донат, донатавктер. Махтал. Үс доллар диэн ол ата балтара меһахты где-то так спасибо ну балтара буолбатар икки меха сыра буолуо скорее всего спасибо Очон угарна моменнары уонна симэн симэн биэр дииллэр Ну, көрөхпүт. Кстати, иккис каналым барсап, иккис каналым вообще туох раз, то есть онно мин контеным, то есть туох это игровой видеолар тахсалар буолла да, там туохтар хоохтар авторскай праваны кэһэр видеолар особо улахан соҕустар, просто музыкалар бааллар ту авторскай праваны кэһэр Вот, иккис каналбын арай сайыннардахпына, очондо иккис каналбар хайахпын сөп, хочу өлөрөр буолуохпун сөп, онно монетизация мәселенен холбонон туруохтар. Джек, ты опять долларами задунотила. Ну, бурига хөпкө ыытта дии. Ото ааспыккаттан олоҕу үөрэттээ еттэ. Ааспыкка сылдьан 100 доллар ыыппыта димиэх алхас. Вот. Эти курдук. Блять, непонятный чел игнорит на непонятном языке. Сорян, братан. Блин, опять. Джек, спасибо. Где сука моя Рикардо? А ну-ка верни его. Ох, кэнники холбо. Рикардан кэнники холбо. А так, спасибо. Что я вообще тут делаю? Почему у меня это рекомендация? Я хер знает. Ну, не знаю. Может, ты увлекаешься, не знаю, там, озвучкой или играми, поэтому... А так, хз. 16 тыһыынча подписчиктарга примерно төһө харчы кэлэрин билэҕин? Һуох. Подписчиктартан харчы кэлбэт, чувак. Вообще кэлбэт. Наакыр модиллер бат. Өһүргэнним диир батта Джек. Эмиэ атаахтаата Джек. Вот, женщины, ну такие... Ну такие уж женщины пошли, да? Рикардоны холбоботохпуна ой, все диир дьоннор. Инник видео озвучкалаан харчы оҥоруоххун реклама игин суши вода элбэх бо. Антон видео саҕаланыытыгар реклама угуй диэн этэрим буолуо да? Не, ону кугуохпун баарбаппын, уктахпына чана каравай костюма. Куһаҕан баҕайы костюма реально. Реклам эти сушилар, пиццалар рекламаларын туох бартарынан даҕаны оҥортуохха сөп туохха. Инстаграмҥа постоянно оннук туттааччы вот это арспынан. Ну не постоянно, ыйга хаста ыйга иккитэ үстээн заказтааччыбыт. Закин тугу да өйдөөбөтө буоллах. Это якутский язык, если что. Ни киргизский, ни казахский, ни татарский. Чё это? Якутский. Слышал об этом, Энни, да? Туох дииллэр реклама туруор подзарабатываешь батта дииллэр. Ну, хаччы тематын бэйэм кэнники кэпсэтиэм. Ну, оттон рекламалары бэйэбит иһин оҥордохпутуна дьоно хаччы өлөрөөччүбүт этэ. Онтон видеолар бар, мин ставкалыахпын баҕарбаппын туохтара рекламалар куһаҕан көстөр. Этэбин не очень было. Опа, я первый кто дизлайк поставил. Такой, ну поздравляю, чувак. Вот откуда дизлайки у меня берутся, понятно. Чуваки, которые не понимают якутский язык. А, ну ладно. Хоть буду знать, сколько вас. Кимер дизлайк труп А, конечно, как Герман, привет, Герман, привет. Баннаары гынныта да банныр булуктун банна билбеппин. Хырттыны. Туох туох дииллэр эбит. Helltaker онньо онньоотаама то кэнники баар хаан үт онньо баар эмиэ хастииммар гынан баран боруобалаан көрбөтөм. Кирпич дьоннорго приветтерин үчүгэйдик көрбөтүм даҕаны сорох дьоннор туохтарын сообщенияларын сорянчик. Банныха сөп да банна банна. Жестко оонньоото улаахпатта да ньиэрбэҕитигэр. Банна банна. Осо оонньугун да. Осо суох оонньооппун. Аны бары дизлайк турар. Да дизлайк уонна лайк тугу оонньообото, оруол оонньообото. Мээнэ просто туох курдук диэн көстөр буолар. Тоҕо Ну, видеоны туох туох бол туох туох тем булар этэ умнан истим. Акарова это умнан киэбин. Прогресс видео диэн буолар что ли? Ну и это не курдук. Тоҕо оонньообоккунуй да осу хатаҕаппын тоҕо диэтэргэ. Помимо озвучек тугумит креатив таһаарар былаан баар да дииллэр. Ну, оонньууларынан вот дьарыктанабын, вот иккис каналбар киирэн көрөр, онно оонньуулар туохтара бар. Нарезкалара бар, күллээх түгэннэрэ бар. Табаарыстарбын кытары хайдах күллэрим, хайдах биэримэҕэ таһаарарбын устабын диэ курдук күллээх монтажтаах. Вот. Онон дьарыктанабын. Өссө өссө ону тугунан дьарыктанабын. Уруһуйдуубун сороҕор. Уруһуйдарбын көрдөрөбүн да последний рисунок, который я рисовал, что это было там. Вот. Маны уруйдаабытым бүтэһик бириэмэ. Бэҕэһээ бэҕэһээ же маны уруйдаабытым хомпуктерга. Бүттэ онно тугу уруйдаабатым. Туохха бар? Блокнотка уруйдуом мин нар. Маны кыракый блокноттарга ылабын, онно нар онно уруйдаан тахсабын. Правило 304 көрбүтүн хас күн аайы бро, хас күн аайы. Без шуток и то. Дизлайки убрали, угроза вот. Иһиллэн ылла рубрика өллө буолах миһана ортоо дидер ким да уже суруйбат мин даҕаны ханнык даҕаны ырыалары булумаары гынным дии омуктуу ырыаларга сахалыы тыллаах туохтар клиптары ырыалары Гартик фон онньо. Гартик фон онньооччута. Вот только что эти уруһуйу Гартик фон уруһуйдаабытым. Фури порн. Мен уруһуйдарбын, конечно, көрдөрөм это. Уруһуйдарым. Эбэтэр мен ВКонтакте бар кирин, хэп, мен контакт страница бар, онно кирин хаатыскаларга киирдэхэтинэ мен онно уруһуйдарбын булуохутун сөп. Он оскуола сылдьан уруһуйдаабыт хаатыскалар. Э, уруһуйдарым, конечно. Студионный сылдьан уруһуйдаабыт уруһуйдарым ханна ыраах баһыталлар. Слышал про новеллу Тини Бани Хо Света. Так. Сейчас Тини Бани. А, Куплинов нөрүн көрбүтүм. Так прямо ньохун баар батаам. Вот, көрбүтүм а так, билэбин, билэр үппэ. Туу гынары олорон дииллэр. Просто кэпсэтэ олоробут. А так оонньоору гыммытым тугу Resident Evil хатаммата сүгүн. Какую игру будешь играть, билигин пока биллибэт. Пока билигин биллибэт. Стримҥа нацизм көҥүллэнэр да суох. Конечно, ох ини. Урукку GTA 5 игин летсплейдерин сотторон кэбиспитин сотторон кэбиспит эбиккин диэ баар баар иккис канал бар бар барыта онно бар чувак киирэ онно киирэн көрөр Ебать, только что написали из деканата, просит завтра подойти. Блин. Ну, чё? Земля тебе пухом, ясте. Ну, катат там, не знаю. То, тука дьүллэрэ Өсөп махтал диир. Ну давай, туох Сайкот диэн ааттаах иккис каналым киирэн көрөр. Туохтарга иҥ булар. Мин э, то это мин канал бар, она туохтарга описанияларга иҥ көрөр. Булун, булун, булун. Оромно мин курдук аватаркалах. Undertale оонньообутун ох, оонньообутам полностью. Кыратык эрэ оонньообутум. Ага, буллум диир, окей, хорошо. Блин, да ну нахуй, ким ыытта бу Кыра пиздец поддержка. улахаччыны. Да ну нахуй, блин. Мантык донаты вообще көрбөтө баратты. Ща көрөм эрэ. О, ким эрэ миэхэ ыры ыыппытын даже. Ща көрөхпүт блин ким ыыппытын. Блин, бес миэхэ биэрдилэр батта миэхэ. Аатын даҕаны өйдөөн көрбөккө хаалым, соһуйам, сыпыратын эрэ өйдөөн хааллым. Ща көрөхпүт хайа эрэ байки ыытта миэхэ. Ханна барда? Ларион Гейминг кытта бес миэҕэ. Кыракый поддержка диир. Кыракый үһү да ол жестко улахан поддержка диир. Спасибо. Спасибо, вот донат улахан махтал. Спасибо большое. Вот. Арба сердечко көрдөрүөхтээхпин. О, сердечко, сердечко. Схуяли меня банить, барахсан. Закен, ну сорян, ну не знаю. Че так так? Че такой токсичный? Не будь таким, и все будет хорошо. Бу стримҥа расизм бар да. Оттон араас ньуччалар кириэхтэрин сөп, онно миигин үөҕэн кириэхтэрин сөп деп ол иһин на всякий случай хөрүйбүтүм. На всякий. Ларион Гейминг махтал, спасибо, спасибо большое. Вот сразу бу ыйга интернетпин төлөр болом точно сиплем уже хайыахпын сөп нормально тыынахпын сөп 13 кай киде здорово за дизбан в смысле за дизбан оннук диэн туох баар что ли мен аны курдук приказ биэрбэтээм ээ аһар элбэҕи саҥардын диир баттабака так ырыаны истиэххэ ким эрэ миэхэ уже донаттаабыт Реди Вохс хайабат миэхэ донаттаабыт истиэххэ кини ырыатын Господь Господь диэн ырыаны заказтаабыт Это Господь, Господь и Иисус Христос, Господь и это Господь, Господь и Ну, Иисус Христос, кенератын стиха давай. и это Господь, Господь и Иисус Христос, Господь и это Господь, Господь и Иисус Христос, Господь и это Я не Господь, токсик, я Господь просто и эмоциональный, такой пишет. это Ладно, Господь ну, и Иисус Христос, Господь хорошо. и это Господь, Господь и Иисус Христос, Оонньууларга Господь и сахалыы это обзор оҥоруоххун баарбаккын да, Господь и маны Иисус курдук Христос, былаан баар этэ һэп Господь, гынан Господь баран и Иисус Христос, мен Господь оонньуулара и үчүгэйдик это сыаналаабаппын Господь, жестко Господь и үчүгэйдик Иисус Христос, улаханнык Господь анализтыыр и диэн это тугум Господь, суох Господь и Иисус Христос, Господь и Чё это там? Господь, Блин, я Господь смотрю и на этот Иисус клип и Христос, чё Господь там? и это Господь, Господь и Иисус Христос, Господь и Клипы ынырык это купорытай Господь, под Господь и Иисус Христос, Господь и это Господь, Господь и Иисус Көрбөтөм хаан даҕаны бу клибын. Так, клип бүттэ. Вот, бүттэ. Спасибо за поддержку. Дальше ырыаларбытын истиэххэйин. Тугу иин оҥоро сатаабытым, мин боруобалыы сатаабытым ээ, обзор оҥоро, зала сафаска оҥоро сатаабытым, уонна табыллыбатаҕа. Бараан кээспитим ити дьыаланы. Ыарахан баайыта. Кеншида. Кенши диэбиккэ Кенши ньоки. Кеншини баас онньуохпун сөп, только стримҥа буолбатах. Стримҥа барсыбат оҕус эти онньу. Бары таскаатыйахтара уонна баран ылыахтара. Онлайн ханнык оонньуулар оонньооччугунуй? Онлайннартан туох? Overwatch, Dark Souls, Mortal Kombat, Baldur's Gate, там сюжетный туохтар оонньуулар. Ну, там кооперативный сюжет оонньуулар. Garry's Mod баар. Өссө уже оонньоон кэспитим сорох оонньуулары. Ну, а так в основном Overwatch уонна тугу Dark Souls. Ай, Джек, олох куоталаһа куотала. Басуол, я могу больше. Я В могу рублях больше отправлю. делать. Ай, кого Ча ладно, Жек заслужила төттөрү Рикардаан баар оҥору. Мин маннык гынаар гыммытым ээ. Туох этэ? Блин. Так, умнан костюм. Туох диэтэй Джек? А, посол, я могу больше в рублях отправлю. Спасибо большое, Джек, спасибо. Сердечко, Джекка. Махтал. Махтал за поддержку. Джек хаччытын барыта миэхэ биэрэр Что-то стыдно становится. Бүттэ мин стриммин арардым. Донаттаабан киэхэ. Донаттаан бүтүн миэхэ. Бүттэ уже. Все окупилось. так что буйга донаттаан. Да ну нахуй, бля. Ты уверен? Бля, пиздец. Да ну нахуй. Бля, маннык этэр что ли улахан донат ыытар диэн. Уже мына эспиппин эмоциялар. Эмоциялары. Блин, аат элбээбитин. Аат элбээбитин. Бүгүн на дошик сиир буоллум на Не только дошик. Дошик с э, бокалом вина иһэр буоллум. Эсте. Спасибо, блин. Арыт элбэх сумманы ыыттын дьаларыйон оччоно балтараа тыһынчаны ыытта да ну нах. Ты уверен? Дербаттона саатары. Жестко самоуверенно это вот Оль. Спасибо. Спасибо большое. Сусан жестко хочу хайдыма эндин. Ага, дехтер Да ну. Все на, все, стримы умуллардым кыдьыкты этэбин тоҕо диэтэр донаттаабын этэбин дии. Так, Джек тугун төттөрү баар оҥорон мин Рикардотун. Вот баар оҥордум төттөрү. Ой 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 ой. Сүрээм жестко тэбэн саҕалаатайын. Нафиг тебе донаты, выйди на улицу, забери алмазики. Так и делаем, чувак. Тут алмазы это просто мусор как бы. О, Да я уверен. Я еще комиссию оплачиваю. Да ну на вообще Арычча куоталаһа куоталаһа донаттыгыт дии да бүтүн эрэ бүтүн бүттэ аһар элбэх буолла аһар элбэх ыыттыгыт уоскуйун биир рублинан саатарбат элбэҕи биэрдэ өссө комиссиятын иһин төлөөтө Джек спасибо вот арба сердечко комиссиялары төлөөбүт сердечко спасибо блин ытаары гынным дии Бүтүн ыытыман бүттэ. Чахчы этэбин. Этэбин. Уже, уже бүгүн күннэхэ үс тыһыынчаны биэрдилэр. Да ну на. Да ну на. Даю. Арыт элбэх биэр диэтти. Арыт элбэх. Бүтүн, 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 бүтүн. Сеплин, Сеплин эппиэт кэллээн. Ай, калын. Ну да-да. Да мен Сеплин стрима араарым. Сеплин Джек хачытын бартын миэхэ биэрин Да ну, бүтүн, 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 бүтүн. Уоскуйун эрэ, уоскуйун. Бля, тугу диирбин билбэппин даҕаны. Хуй Арыт чэлбэ ыыталлар дии, жестко. Саатар бомжтар ыйдааҕы хамнастарын ыытан эрэллэр диэ курдук. Блин, хочу это биэрдилэр миэхэ. Уже, уже хаһый, блин. Уже хаһый биэрдилэр миэхэ. Уже 5К буолла да ну, бүтүн да. Ларион, спасибо. Да ну, бүтүн, бүтүн, бүтүн. Аукцион было. Хоттордум дир батта. Джек битте. Все, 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 все. Ларион гейминг ол кәтті батта. Топ, топ болла да хоқты, кстати. Топ по донату бу сылга. Көрүөхпүт. Көрүөхпүт сеплин строка бүтүө, ол кэннэ саҥа строка саҕаланыа, чө көрүөхпүт онно буолбутун булбатаҕын. Уже 5К. 5К хайда эрэ бүгүн күннээххэ эмискэ хармаамар баар буолан ылла. Блин. Бүгүн жестко хаччылана хаччылаах буоларым буола диэн санаабатаҕым. Аа, Ларион Геймин икки икки мээх алты алта мээх ыыппыт эбит. Эй, 2 алта мээх ыыппыт эбит. Вот, Джек все-таки улахан. Ну, а так, бүгүҥҥү файт, файтка кыайда, но, как говорится, ты выиграл битву, но не войну, Индия файт кати, все, Джек. Ларион, ты легенда, дикел. Олох куоталаһа куоталаһа айматты саатар. Аукцион оҥордуппаттар, блин. Кычыктаан. О. Ларион билигин эмиэ ыытыан ыыппат ини. Дьоннорун хаччытын бартым миэхэ киил. Блин, оны мин буруйдаах аатырарым буолу. Ты, ты выиграл битву, а не войну, вот-вот. Даже вроде в ДР такого не было. А, нет, төрөөбүт күммэр элбэҕи ыппыккыта. Төрөөбүт күммэр ынырык элбэҕи ыппыккын мин ол көмөҕүтүнэн мин корпус атыыласпытым компьютер, ой, компьютербэр. Ну, не знаю, если, блин, бу хочу хайырым эбит олор. Процессор ылым. Э, не процессор, а туох материнскую плату. Да, Аны Кирилл, аны Кирилл Билигин точно 5000 буола. 5000 буола. Ну, для красиво, красиво, красиво цифры где. Спасибо. Спасибо. Спасибо, Кирилл. Вот, сердечко. Сердечко, Кирилл. Чукурук. Өссө да ыытаахтыр Кирилл. Мин даҕаны эмиэ баарбын инде пай. Спасибо. А так, көрөмөр төһө буолбута миэхэ Donation Alerts-ка. Donation Alerts туох комиссиялаах ол иһин миэхэ 4 тыһыынча 4 тыһыынча 4 64 сокуой түһэр. Бүгүн бүгүн күнэх карта бар. Лаш бүттэ онно. О, кыттан тугу гынарым эбит олар. Ну точно компьютербен. А, уоппун оплачивайдым, блин, меня электричество оплачивать иликпин. Эти кондиционер уже холбон холбон саҕалатаам деп ол эн уот сыаната уже үрдээтэ. Вот уоппун интернетпен оплачивайдым бүттэ оны. Иэһэ суох сылдьаммын еще байтык. Э, Ларион ситэ илик эбит олохтоҕуна икки тыһыынча төрт мээх тиийбэт. Не, ну хаһан эбит байдаххына ыытар хаһан эбит. Ну, блин, хаччы надо было эйиэхэ бэйэҕэр. Если тем более студент булахан жестко надо эйиэхэ. Мээнэ ыытыма. Компьютером Э это... А, ты не знаешь эту букву, получается. А, это буква Э у нас. У нас такое вот есть. И еще странные буквы у нас есть, например, Н, Ю. И еще что было? Н, Н есть у нас. Вот. Есть Г, Ю. У нас такие есть еще. Странно, да? Вот я когда-то по приколу дал книгу якутского языка и дал почитать русскому чуваку, он такой, что за странные буквы у вас? Такой. Ну, а так было прикольно послушать. Оплати свет, не мучай нас, а то должнику отключают. Заебался. Я понял. Окей, спасибо. Спасибо, Ларион. Кто-то выпускные получил балах Домик стахара былааннаахын да дииллэр. Да, конечно, бар. Домик озвучкалым. Вот, Хасан. Өссө де. Ан Сережа, адыка. Я тоже могу дехтир батты барахсан. Спасибо. Спасибо за поддержку. Махтал. Бали, бүтүн эрэ этэбин дьэ. Бүгүн күннэххинэ кэлбэхтэн аат түстэ да она. Мээнэ простой стрим, да? Мээнэ кэпсэтии стрим. Онньу да буолбатах, улахан стрим да буолбатах, браник да буолбатах, һэ? Миэхэ бу стрим жесткая. Я так и назову, 5К стрим диэн. 5К рублей стрим диэн ааттыам бу стрим бүппүтүн кэннэ. Остуоруйа хааларын курдук. Спасибо. Спасибо, улахан поддержкалаабакка махтал. Отсоси сам знаешь у кого. Отсоси сам знаешь у кого. А, 300. Александр, спасибо. Спасибо. Весь мягкий пыкар. Пойду отсосу у тебя, наверное, да? Сидя, да? Елка-палка, Ровно 5 кабу албатын. Ровно 5 кабу албатын. Керем, сепле, ровно 5 кабу алладым меха. Не-не-не, өссө бар. Өссө 2 мех. А не, 1 мех. Отут хетте койнады өссө. Оччону буолар 5 мех. Э, 5 тысяч. Най, ты только что... пропустил, блин, мне хавана тыһынчалыытын подряд донат берилер диye. Акары жанр курдук, блин, я не знаю. Тугу гынарбын билбэккэ билбэккэ олоробун. Без каверлер бүгүн күннэх. Го тикток Вася, а ну Вася, спасибо. Вася вообще сообщение сдох, и батта биди мегован оль. Чикэммат. Ол на пафосе. Вася никына тынча кимяғы ыйтты батты. Оль, спасибо. Кип донатыр до 5к. Не знаю, если, блин, 5к точно олоролу. Отут отут түөрт сокой хаалла 5к оларыгар. Вот эппетна. Это я вам отвечаю. Вот. Көрүҥҥү бу. Дорога күрэхтэһии да по донату дуу дииллэр. Ну да, күрэхтэһии буола турар. Ну а так, с, с отрывом Ларионка... Блин, виноград отбесит какой-то, спасибо. Блин, улаппытын донатты. Почти. Почти, почти. Хас хаалла. От такой хаалла. 24G. А, блин, ну сорян. Сыйаттым, сыйаттым. Алхас. Билигин хас хаалла. Билигин сүрбэ хаалла. Вот точно это сүрбэ хаалла. Эппетна. Даже он тоҕус уонна с копейками биэриэххитин сөп. Челлендж дона, дона, ну да, челлендж донат буола, блин, челлендж донатов диэккэ Кто больше отправить НДП? Александр все окончательно Ладно, добил, не надо короче. ни у кого сосать. Ладно, не надо никому сосать дерет. Спасибо, Бимехр. Все, бүттэ. Без тыһыынчаны ыттыгыт бүттэ воскуйун аны бүгүн күннээх. Вот. Закинемыген сытан. Бака ол эми. Бака эмэ диэн баттасаады. Он сакой берді. Спасибо. Бүттү бүтнэ. Закен эмэҕин сытта диэбит. Тебе перевести Закен? Или не надо? Ладно, пока не буду. Каналбын рекламалара по-братски диир Давай каналын көрөбүт. Только видеоларга иһин тахсыбат, мен просто стримнарга этиэхпин сөп, что бу щель бар диэн. Көрүөххэ давай. Ларион Гейминг. Чем ты занимаешься? Эми ол стримна да стримна олар батты. Щел балахпат. Көрөт Так. Оль, хеверей на него потом. Уважуха. Так, а ситуанер GTA. GTA, Counter Strike. Абаһалаах ойнуулара уол эмиэ ойнуур эбит. О, уолга подпискаланан. Мин, короче, эйигин туохха добавляйдым. Там мана рекомендацияларга бар буолан. Вот. Давай көрүөххэ туу гыммыкын бүтэ экстримҥэ. Я вообще дьаадьы ким атты? Мех холоотохха, мен вообще оҕобун дии. А, Якудза имбари паттаманна эйхами. Эн дьонноргуттан өссө туох баарый? Оскар. Да. Да, это просто на конян көрөм бүгүн. Вай, нащо куласая кинди Если тебе понравится, то Олга жестко донатылар Не была. буду играть. Икили тыһыынчалы инчер была. А, топ Я донатер вроде за все время, этот, что ли? логин с паролем написал, и загрузка идет. Компенсация кэлиэхэ мин эмэ донатты сылдьам хааныбыт. Вот. Хайыгым. Таһарым миигин туохха рекомендацияларга. Мне 27. Потом миэхэ хас буолуой? Мен вообще оҕобун ээ. Че он там вякнул, где-то закинул. Он написал, что любит тебя. И чмокает тебе по попке. Вот так. Не хобби, просто сказали. Отут саастаахпын да не мин хас сааста мин хас саастаах этибин чат суруйун эрэ умна эбин хас саастаахпын нар эдэрбин дьаһанан оны сүүрбэлээхпин диибин нар на самом-то деле сүүрбэ хаһым сүүрбэ хастаах этибин сүүрбэ үстээхпин вот бион түөт бион 17 мой ровесник диир будто виноград. Да, так по-честному сүүрбэ үс саастаахпын. Виноград мечтай вот саатар. Хас киһи олорор да. Закинь еще ол былаах батта. Баччааҥҥы диэри көрө олорор батта да. Саха тылын өйдөөбөт даҕаны син биир даҕаны көрөр диэн хайдаҕый? Еще ол буолуохпат. Хартан-хартан бааннааҕын кинини. Ясно, автору ноль лет под. Так. Так, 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 так. Те, блин, через сутки им болон баран эти хочу меха дохпар карта бар түйүөхтээх. Очона түмүк атыласпакки. Завидное количество донатов с 20 зрителями Дирбатта. Ну, есть такое. Кого банить, типа Валера? Не-не-не-не. Баннама киминана Валера. Не надо. Эйинтээҕэр элбэх хаччыны өлөрдүм деп бүгүн күннээх Валера. Закен как нашел стрим? Он сказал, что в рекомендациях вышло. Он просто зашел и такой глянул. Ему интересно стало, наверное, или нет. Да не, пускай он остается, он прикольный, не надо его банить. Тебя хотят забанить, а я не хочу, чтобы тебя забанили. В реках нашел в, в, в вашей реке Лени, чё? Чё ты там нашел? Где на Якутск находится или как? Кофе ем сам кальватай кадирват. Ребята, давайте жить дружно. Ну, ну, я предлагаю дружбу, как бы. Ну вот, пускай остается, не надо его трогать. Реки. А, а, он по, по рекам нашел. Ну, круто. Такой гуглил реку, да? И нашел нас. Думай, Коля, думай. Я ладно, понял, понял. Так. Валера тугу гына киирдин? Разве үлэлээхкин ботохто? Бар үлэлээ Валера. Я ветер сейчас буолла. Тоҕус сейчас буолла. А, уже үлэлээн бүттээн дии. Э, уолаттар Overwatch-ты олороллор бат. Баар туохха киирдэхтэринэ GTA киирдэхтэринэ мин эмиэ GTA киириэм. GTA ньуохпутин. Вот Ларион эмиэ киирэр GTA-ҕа. Кэпсэтиэхпитин. Вот туохха кииринэ? Туох это мин Discord сервер бар. Онно киирдэххиттэн хайаҕым. Ладно, всем хорошего настроения, всем пока, диир Ларион. Давай, удачи. Еще байтак. Ой, Алексей, как ты не стыдно, лох? GTA ханнык сервер, э, обычный онлайн, но не О, уже хорен бат. А, Кирилл, а, Кирилл, мех уведомлениялары. Елка-палканы мин үйэ киллэрдим дискордка. Хас күн утуйбатым мин үс күн личный рекорд оҥорбутум. А, а үс күн личный рекорд оҥорбутум 2 года назад. А, мен хас күн утуйбатахпын? 2 сутка утуйбатаам мин. А так он хайаатам, на эксперименне хатабатам, здоровьем харыстыын. Мен ынырык элбэх туохтара энергетиктери иһэ Туохата ханна эрэ конкурска кыттыбыппыт сөп ол конкурска кыайбыппыт уонна хайа э кыайбатахпыт биһиги иккис миэстэ буолбуппут ол иккис миэстэ буолбуппутугар биһиэхэ маннык блок биэрбиттэрэ туох энергетиков вот значит эти энергетиктары быртан мин ыллым да уонна сок курдук иһийэ олордум уонна хатаан утуйбатаам сүрэм жестко элибигирэс буолааммыта жестко тэбэ-тэбэ олорбута ол курдук олорбутум еще байтык Онно где-то утуйбакка идиотым эрбай. А, Бян Алексей. А, блин, я путаю, блин. Сорян. Арба, арба. Алехандр. Алехандр Гонсалес сегодня диэҥинде. Надо запомнить. Атомна киэннэр. Так. Сөрүһэ дьон да буоларга. А, саривалыы олороллор эбиппатта, ол иһин даҕаны. Хас буолан саривалыылларый? Так. А, үһү буолан оонньуу олороллор пока. Не, мен кинилэргэ кыттыспаппын да оны. О, Ван Дара отур салам алейкум. Алейкум салам, спасибо. Сердечко, сердечко, спасибо за комиссия хаялкыр оплачивай далкыр. Ой. Кэлэр Салам алейкум диэхтибит. Спасибо, Бенса Койгер. Все, 5 тыһыынчаттан таҕыста инниккынан туох донат туга. Туох диэн болортой? Рекорда. Сбора. Оу. Так. То тебе. Үс күн утуйбатахпар пидиэм кэлбитэ диэхтирбат Фостер. Ну, это кэлибинэ, конечно. Вот биир товарым, короче, хитэ утуйбат буолаах онтон алтан, короче, биир куга киниэхэ истиэ буолбут буолаат. Билин хайдаҕа эбит олор, ну, не знаю. Там истер да истибэт биир куга. Вилла оонньоон бүттүн да диир Джек Воробей. Оонньуу сылдьабын, бу стримҥа оонньоору гыммытым хэп, оны хатаан табыллыбата тоҕо диэтэргэ миэхэ товарым аккауна занятай. Вот, ол иһин пока суох. А чё, так интересно, чем я занят? Ну, для кого-то интересно, наверное. Өссө туох кэпсээн баарый миэхэ? Эһиэхэ. Кырдьык, материнскай платаларым дуу? Миэхэ биир табаарым иник диэбитэ. Где-то аҕыс тыһыынчаҕа еще ба материнскай плата баар диэбитэ. Вот ону баҕар көрдөхпүнэ хайан көрөм, ылан көрөм. Төһө буолар данан суммата 5 тыһыынча 1 миллион хоту түс сокковой. Уонна 65 копейка. Ээ кэпсэтии стрим диэ. Да, буолын бу кэпсэтии стрим оҥордум. Ну, оҥорбутум да еще бу, бу стримҥэ элбэх байҕаччы бердилэр. Оҥорботом эбитэ ол, может быть, баар биэрэхтэрэ буолуо. Вот, эти курдук. А так, Вилычы онньом это, хаһан эмит. Валя хайатаҕын биэрдэҕин. X 570 да дииллэр. Ты про что? Туох буоллай? Донатын комиссията жесткой буола. Ну, баар буола. Миэхэ бу по-любому ровно эти 5 тыһыынча биир миэхэ хото түс соккой точно кэлбэт. Где-то отутин соккой ылара буолуо. Даже биир миэхэ ойын ылара буолуо. А, Коля, спонсорка на канале открылась? Нет. Не, пока ох. Пока мин бардым диджек. Давай, удачки там, Тухар. Деканаткар. Блядь, я, до меня только дошло, как вы заказываете одежду, например, а всякие вы все не ждете. Вы же пиздец как далеко живете, ну да. Валя аккаунун уларсаачыгын да, ну да, там бу эти Resident Evil оонньуур бар уларыстым. Спонсор кнопкадан ничего, ничего дает. То? Ничего дает вроде. Көрөм эрэ, ща тохтор. Миэхэ оннук сеп арыллыбыт туһук диэн бэрбэккэлим. Эйиэхэ бар да, эйиэхэ спонсорская кнопка көстөр да? По-моему, нет. У меня нет такой кнопки. Нет у меня такой кнопки. Хайдах атыны кулбаттаруха надо было. Билбэтим. Хайдах спонсорская кнопка баар оҥорорбун. Суох суох дииллэр. Ну да. Ну я так и знал, что ох буолар ол Хаһан балантыыннах хейтердар комменнардартан ааҕан баран кырбыккыты. А то хаһан балантыыннын хейтердар комменнарыттан комменнарын ааҕан баран кыырбыккыты. Вроде бы кыырбатахпыт, мээнэ просто. Мин хейтердар туохтарын үчүгэйдик ылынабын критикаларын. То есть ах ты, сука, я не баран бааннаан кэспэппин, конечно, хыртанар, то ну, дьоннор хас биирдии мнениялаах буолуохтаах буоллады. Вот кинилэр хыртанар, кинилэр ханааларын хоруйдуунар. Не обязательно всем угодишь буола. Мен онно бэйэм критическое бай мышлениялаахпын ол иһин критика нормальный сыһыаннаабын. Если, конечно, объективный, он нормальный. Үчүгэй критиканы, конечно, үчүгэйдик ылынабын. Типа бу анык видеоҕар манна косяктаабыккын, не косяктаабыккын, анска подтяни чего-нибудь диэтэхтэринэ чон да, аны кыһаллаатым это. А так просто фильм говно, озвучка говно диэтэхтэринэ, ну хайыахпыный просто то буду знать, что то кому-то что-то не нравится. А когда Валентин будет контент делать? Саҥа оонньуулар таҕыстахтарына, либо ханна эмит күлэйдии бардаҕына. Ити курдук. А то Валялыын ата иккиэн контент оҥоробут дии. Кини туох буолла? Мозг буолла эми. Эти видеолары кини эми айталыыра барытын. Властелин колец кендерин кини айбыт хабархтарын. Сорохторун даже мээнэ просто олоробут хартыынкалары күллэ хартыынкалары көрөдө. Уонна окся маныгы оромно туттан оҥорбут киһини саныыбыт. Вот. Когда секретный проект, ол под секретом. Под секретом. Хочешь сказать, идеального контента не существует. Ну, у кого как, не знаю. Для меня нет. Миэхэ идеальный контент суох буоллах. Критикаланан критикалаан дьоннор сайдаллар нахно критиката олох суох. Нахноҕа оттон туох эрэ куһаан куһаанык тугу эрэ хоруйдахтан төһө кыырар иккини жестко кыырар буолахпатты. Зла не хватает диэн олорор былаата барахсан. На черный день девятин день. А, ну да, черный день. Черный день буола илик кэнники. Кэнники, кэнники. Наруто инвидиятын баар оҥороору сылдьыбыт. Баҕар буолуо. Табылыннаҕына. Эми, конечно, мен бартан ылан быраан көспөтөхпүн. Вот. Чайдах остуола охсо-охсо да. Но. Ол видеота ханнара бар этэ миэхэ нахно киэнэ. Аатын билбэппин ээ. Мин просто нахно эрэ диэттим. Восток пукану майар буолах вообще ты диэмэн диэччи. Ну, жестко умайар было. Эти хейдертартан, конечно, умайар ол, а? Жестко столын сайтыл, сайтыл. Зла не хватает. Иди был этот. 105 плюс киһитэ ханна сүттэ? Билэр. Түмсүп. Спасибо. И Борисов Дукаладу. Спасибо, сахалар бииргэ. Здорово, так, спасибо, Бейонсе комиссия телевизор махтал, сердечко. Спасибо, спасибо за donations. Улахан махтал. Ипа Борисов ду кола ду диир батта. Бэрэ такой надо едине. Ипи Борисов. Мен нуктяны. Эге тохтяны гыты. Кола да Ипа Борисов. Хас хастаах киһини да нахно да билбэппэ. Где-то бионыгар тиийдэ буолаах, что ли. А, уруй айал диэн аттахка этэ дии. Сүппүтэ ыраатта үтүун бырахпыт быһалаах сменин быһалаах дииллэр. Ким билэр мен вообще ити туһунан истиликпин. Тугу даҕаны саҥаны. Тугу ити вообще ИП Борисов диэн? Это напиток, напиток богов индин быппах. Я собака, ты собака диэн итини ким ыытар этэй билбэппин. Бырпах, жаль, что не кумыс-то. Знаком с тем да мен вообще олохпор көрсүбэтэмэ уруй аялы вообще сүөтэ а кончайдыр эбит бутылка уонна атыылыыр ну оннук буолар ик ик пиибэ Борисова Индия что ли я не знаю Ну, короче, всем ББ, я дальше, дальше пиздеть на других стримах. Я понял, что вы там алмазы как мусор собираете, ребят, по... подкиньте мне штук 5. Ладно, когда-нибудь, ну, когда-нибудь напишешь, то, ну, поговорим. Личку напиши, я тебе отправлю по почте России. Доедет, не доедет, я не знаю. Вот за грибами уходишь, и там алмаз берешь, находишь, и такой бросаешь, и такой, и дальше идешь за грибами. А нахер они еще нужны-то, алмазы? Самые красивые вещи, самые бесполезные, вот, запомни. Флейтаҕа оонньоор Наруто игин Флейтам ыраах баҕайы анараата хатар анараа хоспор то за то миллион аҥаарыгар ынах сааҕын туох сиэн этэ дииллэр что ли Не, сиэбэтим буолла да ну на. Я не настолько такой говноед. Да ну на, падай сиэппэ. Ну, если миллион диэбиттэр эбит олар инди станет. Хантах сиэппин пахайдан. Фу. Флейтаҕа оонньоо да. Ща, флейтабын аҕалаҕын да. Аҕалыам сипнем флейтабын. Ханна гына нейде? Так. Что-то булбатым ээ, флейтабын ханна уурбуппун ким билэр. Баар этэ миэхэ онно. Ханна уурбуппунуй? Точно этэбин, манна сытар этэ. Манна остуолбар баар этэ, точно этэбин. Билигин ханна эрэ барааммыт вообще ким билэр. Тянка хотят алмазы, алмаз между ног. Ким билэр. Зенон здороваларын диир, здорово. Мин флейтабын көрдүө Айкон аниме ЕКТ бит. Ая, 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 ая. Смотрел аниме «Кто» и аниме IQ. GTA-ны көрбүтүм, конечно. Аниме хайыки билбэппин, ону көрбөтөм, блин, гугллаан көрүм. Баҕар көрбүтүм буолуо. Спасибо, спасибо, туох биэрбиккэр, биэрмээх биэрбиккэр махтал. Сүрэх, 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 лови сердечко. Спасибо. ГТО диэ, ГТО була MTV-га көрбүтүм буолаата. Эбэтэр ТВ3-га. А, бу баскетбол диэ. Волейбол. Волейбол да баскетбол. Волейбол это вот. Вот. Аны сен кыртык көрөн испитим, аны баран испитим буолаата. Хаан үт көрүөм диэн баран дьон. Кыым көрөр бу вообще фанат бу анимеҕа. Волейболга. А так туох этэ көрүөх көрө көрбүккэ толкуйдуун. ГТО-ну ыраатта ыраатта сылдьан көрбүтүм. 11 класска оны, кстати, биирдэ эриттэр эриттэр көрбүтүм. Онидзуканы. Миэхэ таарсаахпын хэп туох учуутал таарыһым. Мигин, кстати, кини үөрэппитэ оскуола сылдьан. Вот, кини туох диир батта. Онидзуканы көрөммүн вдохновление ылбытым уонна учуутал буолбутум диир батта. Оль, красавчик. Гитара сыаната 4К до 10К да. Ким билэр мин гитаранан вообще хайалааппа. А, закинь ник тебе тебе по Татьянке хотят алмазы или... Барвиха... Барвиха диэн туой, что это такое? Ону оонньоору дииллэр, билбэппин бастакы истэбин. Че контент барданах дииллэр. Так, флейтам. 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 А, бу баар эбит. Не нашел. Манна кыбыллан баран ыппа диэбит уһун күнү быһа. Тугун тыатыам потом. Лучше на укулеле оонньоон диирбат Кирилл. На укулеле топ, если умеешь петь. Мин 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 оонньуун хэп гитара. Вот. Ратта оонньуур этим оскуола сылдьан. Вот, оонньуур этим, он хатан ыллаабаппын мин. То есть уже ыллаан саҕалаатахпына да, уже суруналарбын сыа охсобун куһаан ба, не знаю. Если мин ыллыр булахпына ча ыллырым үчүгэй, онтон оонньуурум куһаан буолар. Если ыллаабатахпына, оонньоотохпуна оонньуурум үчүгэй буолаҕын. Я хер знает. Хайдах онно. Хайдах үөрэтиэххэ наада бэйэн мэйигин типа биир полушариен за игру на гитаре петтир, биир полушариен туохха да? За пение? Или что ли? Хас ааскар Сусанны кытта көрсүбүккүн сүрбэ биир. Ну, сүрбэ ааспар дуу. Сүрбэ, сүрбэ ааспар билсиспитим, ол кыттан пошла-поехала диэххэ. Сүрбэ, сүрбэ өрдө, сүрбэ биир бөрдө өйдөөхпүн уже. Сүрбэ биир бөр балаады. Сүрбэ икки. Э, сү... Не, сүрбэ икки эрэ буолбата. Нарутоны оонньоо диэ. Нарутоны оонньуон да прям мать диэн бара. Торговный оппун жестко. Ща. Когда ты, блин. Не, не когда ты. Блин, это бар. Ча тохто үшүдүк. Хайа Октен. Э. Ой, бүттэ. Иннигэр атыгын. А так, хаддара манык баар ата диэн интэриэһинэй ба. Э, умная эстимете бар. Вообще ыраатта мышечная память пынан өйдүүнэ. Инник эрэ хатыгын. Өссө тугу эрэ хатыыр этим ээ, куртой баайаны. Типа туох эрэ этэ, типа Итачи өлөрүгэр ити музыка тыгыр буолаата дуу хайда этэ. Ну Джирайя өлөрүгэр тыгыр буолаата дуу. Хайда этэ. Э Ээ, оннуоппун, оннуоппун уже бүттэнэ. Өйүм вообще хайаабат. Өссө тугу хатыыбыный? The Weeknd хатыыбын. Ээ. Ээ, хада да вакта. Ээ. Ээ. Титаник бар барды на Титаник атыгын хаддады. Она хатылана хатылана турар. Онно дальше не помню. Форт Баяр ырытын анньаһда. Форт Баяр ырытын атааппына. Туох это Бетховен кэлин үөрэтэ атаабатым. Чэпчэки баайа дьиэни. Э. Э. Онно эспиппин, блядь. Өйүм уже бүттэ. Өссө туох этэ? To the moon э, to the moon диэн. Fly to the moon кene. Хадда этэ? А, маннык этэ. Э. Э. Блин! Уже мына кестим. Битте Юкер бүгүн күннэ бэтэ хазай хирата фонун атын эди бро. Ай-ой. Бекке спасибо, Бянса Койгер. Махтал, спасибо, бро. Вот, сердечко. Йо, килбэтэхтэр ата фон, фонун атын эти бро диир батта. Так, фонум ата мена, короче, тох аниме, короче, аниме ата... Ой, твое имя было это, что ли, ким билэр? Crossroad диэн Wallpaperга, короче, аатын этиэмэ, Wallpaperга, Wallpaperга. Wallpaperга тоҕо диэн это, щиплин, щиплин көрүм. Так. Всем привет, привет, испекка даҕаны дьон. Всем, которые. Хайра икки чумо дис туруорбут эбит дии. Эйкээнэ Саха фейс эҕэрдэ уол диэбэт. Здорово, здорово, Саха фейс көрбөтөх эмират. Так, эти фон стримҥа бар фоном аата Бэрэ бар эти миэхэ. Умная сим гынан бана. Хотторбуппун что ли? Хотторбуппун балах. А, не. Кросс Роуд Роуттен. Ми твое имя диэбиппэр булбутум балааты. Вот. Каджара туха. Wallpaperга. Бар болана то качайдан кер. Блядь, по моей ноге что-то ползет, смотрю, и ничего нет. Да, куһаҕан ощущение оттуда. Типа, атаххар тугары оо я османа хааман иһэрин курдук ощущение бар. За дизбан диэбит. Smoke on the water оонньоон көрүй Waiter, да? Это как она читается? Так. Где? Когда бу? Hello, fellow recorder players, and welcome to today's Когда нет? А, а, бу ready. Smoke on the water, это да? Ну, хайыха надо. Көрөм эрэ, хайдах илиитин тутарыттан көрөм. Так, маннык бастан. Угу. Угу. Э, тохтор, үчүгэйдик көрүм эрэ. Аа, ыарахан баайы, тохтор. Э. Э, миэхэ вообще Гарри Поттер табылланалара короче. Так, туох дииллэрий? Ну, үөрэниэххэ наада. А так үөрэниэххэ бір табыллар. Easy бо. Мин тугу үөрэтиэхпин баарабын? Ханнык эрэ аниме ырыата баара түшүө баайа. Гейдер анимелара. Ну, музыка там прикольная, мне музыка нравится. А так аниме говно. Көрүмэн. Ну, баҕар хөбүлүөххүт, если кыыс буоллаххытына. Где сасные мальчики там плачут по друг другу. Мин вообще үлэбэтим. Но там песня еще бы это реально. Ол ырыатын билиэхпин баарабын. Так. Миссия невыпол... невыполнима хайа Миссия невыполнима. Миссин миссион туора туора да? Көрүөм бара. Онньон көрөбүн да, маттямара. Ой, сыттым. Миннигэр аатыахпын сөп бүттэ. Өссө Гарри Поттер кинини. Вообще, все по нотам сыа охсобон енді. Өссө тугу тугу ньуоный нормально диэбит. Боку на пика да. Не, боку на пика батата. Иһитинэрэ да ол ыратын еще бары. Вот отвечаю, еще бары это. Аатым нэ буолах. Ау кэллэ да. Аны флейта үөрэнэрим этоларнааччы буо. Истэн көрөбүт да флейта хайдах тыгырыбыт. Флуте. Флуте диэбит уонна маннык тыыр флейта еще баайдык. Вот эти ырыаҕа үөрэниэхпин баарон өссө Евангелиону үөрэтэ потом я так и не понял уже умная Это опенинг Боку на Пика? Не, опенинг по Батаха, это не, это не опенинг Боку на Пика. Атын атын. Тоҕотой. Өссө тугу эрэ үөрэтээри гыммытым ээ флейтаҕа еще. А, тохтор, миэхэ онно Шаман Кинг киэнэ баар этэ. Я вот даже написал ноты, прикиньте. Типа бу ноты написал, прям хайдах тутарбын, хайдах хайырбын, көстөр да көстүбэт. Вот. Давай, оонньоон иһитиннэрэбин да. А, вот эти курдук это. Шаман Кинг бары билэр нет. Опенингын. Октен. Хада хас а 5 тугу тутан турар да? Ээ, ок, хайдах самый ыарахан быгалли. Не, маны еще үөрэтхэн еще батта олар. Мен куан батыга сонньоотум. Блин, ну короче, эти курдук. Жестко я сидел часами, он его Шаман Кинг такой по нотам, по нотам. Суре суре олорбутум, он жестко үөрэппитим мин. Блин. Жестко ньоҕойбуна. Биир биир тугу үөрэтээрибин. Шаман Кинга үөрэтээрибин. Пираты Карибского моря. Давай. Хатааппын просто чисто на импровизацию нету. Один дома ырыата Когда ты? Э, билбэппин один дома ырыата хайдаты. Это когда спешки бар это вот типа ыаллар типа хасар туралар оны 50 сүүрэллэр хайда ол. Ини курдук буолаат. Опенинг Боку на Пика билбэппин. Даже мин Боку на Пиканы көрбүтүм, но опенингин так и не запомнил. Үчүгэй дииллэр вот. Самый сөбүлүүр туох онньуун да бары билэргит буолуону. Вот. Итини эрэ хатыбын үчүгэйдик. Ну, не идеально, но хатыбын хотя бы. Все, туга тыыр этини. Убить Билла Ниру, когда-то уже не помню. Э. Это, блин. А, не. А, я теперь, да, да, да. Жестко печальный вот саатар. Здорово, кстати, дерьмо. Здорово. Ля, что-то знакомое. Не, не, попи, не пропоминай. Если ханта билбэккини. Бары билэргит буолай Который только что не вот. Во. Тохти. Властелин колец кэнэ. Хоббиттар кинилэр темалара. Так, если туга на гитаре играешь, оскола сылдьа оонньуур этим, а так, блин, ох, уже все, все навыки растерял. Миха гитарам саатар струналары жестко ыраах этилэр вот я так гарды, это гарды диэн Ну, короче, баттыалырга гына кытаанах это, блин, у меня все пальцы в мозолях стали, Антон там. А так, гитарам бэлэхтээн истим таҕараспар. Уже на туох буолбут. Так. Өссө... Өссө тугу атыыр этим? А, во, туох атыыр? Принцесса Мононоке киэн өйдүүбүн. Когда-то Блин, я уже забыл, блин. Иккистээн бартын үөрэтиэхпин наада эрэйдээх баайым. Топ-5 аниме этэҕин бэйэн киэҥҥин. Топ-5 Топ-5 аниме. Ну, по-любому, то Берсерк баар. По-любому Берсерк баар онно топ-5 бар. Өссө олана Ну, СНК киннэртэн там сад изящных слов баар, по-любому. Наруто баар, Блич баар, Хелсинг баар, туох баар өссө интэриэһинэй. Ну, мен топ-5 аниме. Э, давай маны кыныха. Миэхэ это сайт бар, это еще бар, да? Анимелары хайыр. Так. Бу кэллэ, бу кэллэ. Ща. Давайте пройдем тест на аниме. Изи, эндин. Там аниме. Аниме. Бестех. Ммм, блин, тохтоо Шо, шо, шо это такое? Интересно. М-м. Не, не, маны бэбэр пока на закладкаларба хааларым. Опенинги. Не, меха опенинг надо то, меха именно аниме надо. 256 аниметтан давай талабыт Ну все, погнали, да, давайте маны гыныха. Вот, сайт бар, короче, билэрги полу. Японской диэн, корейской, где, короче, там выбираешь, типа, топ саамай сөбүлээбит анимеларгын. Сиплин көрүөхпүт ханнык аниме меха топ буолар эбитий. Вот, интересно, да? Давайте, погнали. 200 хас бар? 2 126 бар. О, чэ, пошли. Иккиэннэрин көрбөтөм, а так Kill la Kill көрүөхпүн баарым, так что пока Kill la Kill диэх. Синий экзорцист талбатахпына чон Сусаны кыыр это так что маны. О, мен маны билебин Детройт город металла чокка аниме. Только уже забыл. Буаны көрбөтөм, а так ынырык элбэх мемнерге көрбүтүм. Бу повар Сома диэн этэ да. Давай манталым аны астык байдык астыр астыр ол туһунан. Кровь С диэни вообще билбэппин. Конечно, Джоджо ол Джоджоны баҕас О, Бек сразу. Беги ыраттар аты көрбүтүм. О, Джоджо, сразу Джоджо салык. Давайте түргэн соҕусук барыха. Мен балартын тугу да көрбөтөм, так что манталым. Клинок үчүгэй дииллэр бит. Билбэппин мен вообще иккиэннэрин көрбөтөм. Мен на рандоме сорохторун талан кием. Бытум. О, маны талбатахпына оччоҕуна ким эрэ миэхэ өһөргөниэ этэ. Только миэхэ билээбэтэ мин бу анимены. Легенда о героях галактики. Миэхэ биир товарым жестко өһүөлээбитэ буолан. Карар, карар, жестко астык, жестко астык. Ну, не знаю, бытум лучше стало. Хотя бы көрбүтүм ону. Ну ладно, маны талых Валер сам все будет анимет. Вообще көрбөтөм тугуданы. Так что маны... Бакуман. Сразу, не глядя, Бакуман. Давай маны талым. Маны хотя бы элбэхтэ светим. О, чё ты барин? Нихера себе. Эти аниме вообще ох болар диана вот. Шумиха көрбөтөм. Бродяга Кенсин көрбүтүм, так что маны талым. Кстати, надо бы пересмотреть. А, Сусанна маны көрөр. Давайте маны талым. О, ГТО. Точно, мана вас точно топ паркировала. Темный дворецкий ду эветер. Это глупая свинья не понимает мечту девочки зайки. Давай маны, почему бы и нет. Так, монстр көрбөтөм. Код Гиас эмиэ көрбөтөм эмин. Давай мантылым. Валера өһүргэни аты. Призрак доспехов диэххэ. О, Наруто. Ну, конечно, Наруто, блин. Иккиэннэрин көрбөтө. Иккиэннэрин көрбөтө. Соряньте. О, Сусанна самый сөбүлүүр анимета была это да? Страна самосветов. Ну, мин маны көрбүтүм ээ, о, 91 день. Еще бай, так что маны. А, бу, по повседневной жизнь старшеклассник вообще бы аниме. Поугорал немножко. Кровь плюс, усопший кеннерин көрбөтө, так что маны. Сайт ссылкатын ыытаҕын да дииллэр. Нэ. Нэ. Абаран эндинэ. О, икки самый сөбүлүүр. Не, ну, конечно, бидэстин жестко сөбүлүүн. Золотой парень еще бая. Вот рекомендую, если көрбөтөх буолаххытына көрөрүн. Еще бы анимациялардаах, еще бы юмордаах, но сорох сирдэринэн, конечно, акарова. Но Берсерк точно, точно вас кейни кайыр. Готика, добро пожаловать в класс превосходства. Кем, ну давай, Готика Анталы. Соряньте, если кого-нибудь обидел. Стальная тревога, ду, праздник кукол, ду. Билбэппэ, давай маны. Ким диэн ырыаный да бу Василий Еремеев сайылык диэн ырыата. Тыйзырар. Так, туох кэллэй? Ну, конечно, моп... Моп психо. Так, маны, диэхэ, этот замечательный мир. Коносуба. О, маны көрө хатаабытым. Хэбилээбэтээм, так что... Полулюди. Мана анимация конечно, такой О, Гинтама. Так. Көрбөтөөм иккиэннэрин. Ким билэр, давай бу кыыталым. Так, бандитос. Блич сразу, да? Конечно, Блич. Эхо террора көрбүтүм так что маны. Клеймор көрбүтүм так что маны. Да, так-то элбэх анимени көрбүтүбүппүнэ. Мен вообще аҕыйаҕа көрбүтүм була дии санаабытым. Убийца гоблинов кырдык көрбүтүм. О, Хантер X Хантер. Дори Ходора, акарова название, конечно. О, иккиэннэрин көрбөтөм, если что. Анка панка ампа ла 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 Давай, манача. Так, эмиэ иккиэннэрин көрбөтөм. Не знаю, давай буоны. Эмиэ иккиэннэрин көрбөтөм, так что маны. Эмиэ көрбөтөм. О, добро пожаловать, Аничкей. Дуй, ветер бродячих псов ту. Бродячие псы. Ну, көрбөтөм ну, здесь э, стиллер еще бай. Так что, ничего, ладно. Добро пожаловать, Аничкей. Билбэппин. Көрбөтөм. Көрбөтөм эмиэ. О, клинок. Ну, клинок талбатахпына по-любому кыырых это. О, тетрадь смерти. Бродячие псы вот. Ты NHK не смотрел, заткнись, Инди. Так, э, скучный мир, где не существует самой, э, самой идеи паха, похабных шуток Теншой. Да, мне понравилось. Аморал Киехабас, Хептях, аниме. Дизайн диэн киһи баар да. Не, не дизайн диэн, ну, то есть прикольная стилистика, там анимация это не сочная была. Так что... О, Мононоке баар дии. Ну, Мононокены көрбөтөм, а так PewDiePie чокка бай неме диэбитим. Бу еще бай неме, а так көрбүтүм кыратык эми. Балартан ким билэр? Көрбөтөм. Не знаю, иккиэннэрин көрбөтөм эми. Так, маны көрбүтүм. Ну уж так, что маны. Прощай, унылый учитель. Билбэппин. Просто таланем на рандоме. О, Евангелион. Сразу. Билбэппин. Аҥаарыгар почти тиийэн эрэбит. Ну давай маны талан. Что за музыка на фоне? Бо Ваня Трофимов этот. Так, токийский гульду паразит то. Паразиты көрбүтүм мин полностью. А вот токийский гуль мин баран кэспитим. Но там такая охуительная заставка, так что токийский гуль. Чиете ола. Окей, он бар. Блин, мин Ганс көрбүтүм ээ. Кейн көрбөтүм. Так что Ганс тиийбэтиэн. Соряньте. Кейн сөбүлээбит дьоннор фанаттар бырастыынан. Ганс так что. Он сказал курва? И дед курва где-то что ли? One Piece көрбөтүм. Бездомный бог, так что. Көрбөтүм иккиэннэрин. Ну, город, в котором меня нет. О, вы все, блин, жестко улахан тыастаах музыка кырдыкаччыта. Вот. Дороро. Черная лагуна. Моя геройская академия диэххэ. Сага Витланди. То диэтэр көрбүтүм. Билбэппин. Сайын Тааттаҕа бараҕын да дииллэр. Билбэтим барбатым буолла. Ну, хотя бүтэһигин диэки барым. Точно барбыт киһи. Ну, дьоннор барыын көмөлө. Так. Билбэппин. Ну, хотя бы бу гейский буолбатах. Ну, не знаю, маныч. Это персона? Блин, персона, конечно. Персона еще и. Рыбка банак көрбөтөм, атака симирхин талым. О, рубаки им бар енді. А, железная крепость, а, Кабанери, железной крепости, тох. Көрөн испитим, еще бы рисовкала, еще бы анимациялардах. Ну, блин, Рубакинами хотя бы өйдүүбүн. MTV-га болар этэ, еще бы аниме. Это, блин, хайдаан билбэппин. А каравай, Сейлор Мун курдук этэ Рубаки, ким билбэт. О, так, восхождение Герой Щита ду, это обещанный Неверленд. Көрбөтөмө восхождение Герой Щита, так говорят, жестко еще. Обещанный Неверленд эмиэ еще дииллэр даҕаны ким билэр. Я не знаю. Бумага бамай ол чугун да по. Давай обещанный Неверленд. Так, ну, пламенная бригада. О, атака титанов толбатахпына сиплеми ытты сиэхтэр. Джоджо. Так что Джоджо. Джоджо, конечно. Психопаспорт. Эбэтэр инициал Диду. Инициал Ди. Көрбүтүм хотя бы маны оччону. Зера. Билбэппин. Так что, ну, манна рисовка прикольно. О, Эрко Прокси. Гуррен Лаган. О, волейбол. Точно. Харуки. О, парад смерти. Как будем еще бай. Ник никто не понял это аниме, только я понял, походу. Ковбой Бибоп, конечно. Билбэппин иккиэннэрин көрбөтөм. Ну, хвост феи, допустим, көрбөтөм эми. Маны эмиэ билбэппин. Детектив Конан. ну давай, маны. Мастер меча онлайн хотя бы көрбүтүм диэ курдук талыаххача. О, школа тюрьма. ну, школа тюрьма была. Без вопросов. О, юны ясики. Еще и. Бо немени диэххэ тоҕо диэтэр ханнары көрбүтүм. О, Джуджу. Сразу Джуджу. Так, врата Штайна эбэтэр Маны көрбөтөм ээ. Врата Штайна че. Маны көрбүтүм хотя бы. Ничего не понял, но очень интересно диэбитим. Маны иккиэннэрин билбэппин. Билбэппин иккиэннэрин эмиэ. Тем, темнее черного еще диэбиттэрэ. Повелитель, Оверлорд эмиэ еще дииллэр. Ну, не знаю, давай Оверлорд тех. Ты чё, really ТикТок снимаешь дииллэр батта? Не, устуаппына так. Металлобокс диэхэ. О, тут сиськи есть. Не-не-не-не, бу бу баны бу анимени эппитим. Бу анимеҕэ типа гейдер диэппэ. Давай баны талыха. Я за геев. Эсте. Вот Триган. Триган бас еще. Тетрадь дружба билбэппин. О, Чамплу. Чамплу точно бар. Мин топ бар. О, алхимик. Билбэппэ. Давай маны. Зеро, Резеро, давай. Жестко говорил артыгы Драгонбол диэхэ давай. Билбэппин кэннэрин көрбөтө. О, блять! Ну это, блять, сука! Тооманык буолан түбэһэн аллаҕай. Хелсинг то Шаман Кинг-то. Блин, ну не знаю, Хелсинг чоккай бы аниме. Шаман Кинг эмиэ мое детство его. Ну иккиэннэрэ токуйдан көрдөххө мое детство. Ну Хелсинг такой охуительный дьигинэн. Это Шаман Кинг теперь был дии. Туох дииллэр маны? Чё за... Тора... Суета буолла что ли манна чатка? Коля, блядь, мин сөбүлэр пропустил, долбоеб. Я не смотрел, соряньте, это видите? Дюра радиха. Истибитим хотя бы. О, бу анимені көрө хатаабытым. Хуй на него. На ол да ол снимет таллы. Шаман Кинг старый не канон. Но мое детство как бы старое, я уверен. Черный клевер талбатахпын сиппинэ өлүөххүттэ. Давай маны мен хотя бы маны көрбүтүм. Токийская вольная. Маны талбатахпына Жек кыһырыа да. Давайте маны. Иккиэннэрин көрбөтөм. О, убийца Аками. Хотя бы видим, так что маны. Все, туохтар саҕаланнылар. Иккис раунд. Ну, манна по-любому, по-любому Хантер X Хантер, Необъятный океан диэхэ. Блич, конечно. Не люди. То где команда охуительная рисовка этих монстров. Моб Психо. Иккиэннэрин көрбөтөм волейбол диэхэ, так что. Иккиэннэрин эмиэ көрбөтөм. Клеймор. Ну, Клеймор. Моя геройская академия. Рубаки. Бейк. Чопи ты. Чё к аниме? Чем Самурай Чамплу, Евангелион. Иккиэннэрин көрбөтөм. Эмиэ. Клинок, Валера Простыгин. Врата Штайна. Хотя бы окупил. Все, ладно. Бандитос Техача. Ясики. Маны диэх. Dragon Ball көрбөтөм. Акил Акил. Добро пожаловать, NHK. Джоджо, конечно. Евангелион Хотороула, ну не знаю, көрөхпүт. Эрго Прокси. Гинтама. Металлобоксиха. Прощай, Ким. Валя сөбүлүүр анимета. Стальной алхимик. Город, в котором меня нет. Пожиратель душ. Школа тюрьма. Джоджо, как всегда. Берсерк. Самурай Икспын бырахтым. О, Кыгырман, Бакуман. Бакуман таптыгым мин. Мне лично Евангелион не понравилось слишком много болтовни и мало боев, боев на роботах. Ну, не за этим. Ну, аниме не про роботов, Джигин. Ну, кому как. Титанар, дерьмо, ты как ты посмел, сукин ты сын, бля, это бля, обозвали меня, походу. Ай, сорян тебе, блядь, а. Да иди, да. Ну, гейдер ду эхо террора ду. Эхо террора. Безумный бог, пошел нахуй, эти чумовые аниме. Иккиэннэрин көрбөтө. Мана хотя бы по мемасикам, блин. Синий экзорцист ветер за гранью ду. Иккиэннэрин көрбөтөм. Давай синий экзорцист. Давай маны. Маны. О, ГТО. ГТО КР ол да. О, Ковбой Бибоп. По-любому КР. По-любому топ барбар. О, Ганс. Пошел нахуй эти ханыкара аниме. Болохтах. Джоджо Каярду, ким билэр. Наруто. Дороро. Убийца Камеди, лучше Триган. Да, Чалан Триган. И так элбэх Джоджону хайабытым. Давай маны. Маны. Персона сорян тебе резерв фанаттара. Те код Гес теха. О, парад смерти, прощай. Еще банями. Ну, тетрадь смерти пересмотрел трижды. Так что, Болрартир. Хайдах, Джоджоно, ты пропустил, блядь, ты чё, долбоёб, дихтер. Соряньте, соряньте, не хотел. Так, саҕаланна, үһүс раунд. Блядь, я не знаю, хуй его. Да, Бакуман жестко Мигин вдохновляет, да, вот это. Тупо это я, а это Валера, а это... не Валера, а Балантын. Короче, Балантыннах бэйэбин, короче, хайаабытым. Ассоциируется бу анимеҕа. Так что быдан вдохновление бэйэтэ ылбытым Бакумантан. Мотивация бэйэтэ. Онтон Джоджо чисто мужской секс буолла. Дружба или мужской секс? Давай Бакуман диэм. Соряньте. А так Джоджону ис сүрэхпиттэн ис сүрэхпинэн таптыыбын вообще. Дууһабынан эмэһэбинэн өбүспүнэн барытынан таптыыбын. Вот. А так Бакуман душой. Баллай. Инуясики диэм. Эти анимени көрбөтөм. Хантер X Хантер диэм. Пожиратель душ. Убийца Акаме. Рубаки. Триган. Евангелион, конечно. Берсерк. Врата Штайна. Көрбөтөм бу аниме, так что бу полулюди. Metal Box. Клинок. Безумный бог Стальной алхимик, конечно. Город, в котором меня нет. Тема көрбүтүм хотя бы. Разве биир буолбатах, что ли? Фистинг бери, ты чё, лежит? Код Гиас пока. Блядь. Сука. Ковбой Бибоп, Тетрадь смерти до... Ковбой Бибоп баччаҥҥа диэри көрөбүнэ. Тетрадь смерти а так туоппар киириэҕин сөп этэ. Ковбой Бибоп. Чё ты хотя бы көрбүтүм. Моб Психо. Ван Панчман софте. Вы заметили, что Ван Панчмана нет? Или я его пропустил? Я его пропустил, да, чат? Ону кута буолуон сөп. Ким эрэ туора диэн хоруйбута буолаат. Ван Панчман көтүттүм буолаах диэн. Сэрэнти, сэрэнти. А так сам себе аниме Ван Панчман буолбатах. Джоджо. То диэтргэ көрбүтүм полностью. Блять, за больной была, сука, Ганспун, блять. Эх, Ганс еще бы туох аниме. Ну, мангата еще аниме там да. Чамплу. Блич. Прощай, персона. Прокси. Блять. Так. Он жестко угорать, да, вот. GTA ме вроде бы как. Только я уже не помню. Ыраатта көрбүтүм GTA. Хотя ладно, чисто ради ностальгии. Джоджо. Чэ, төрдүс буолла да? Шаман Кинг. Шаман Кинг. Наруто. Явно. Джоджо. Клинок. Евангелион. Школа-тюрьма. Блич. Триган, извиняй. Город, в котором меня нет. Чё ты этого только детство. Вот. О, Чамплуду Бакуманду, блин. Чэ Бакуман диэм. Чампыл еще бая так. Ну, у, на, у меня есть еще ковбой Бибоп, так что нормально. Так, Рубаки диэм. Остальной алхимик. О, Мопту Джоджоду. Я выберу Джоджо. Вот так вот. О, о, самое больное. Бу самый топтарым буолуохтаах дьиҥинэн. Евангелион, Хелсинг, Ковбой Бибоп э, мин топтарым буолуохтаах Берсерк. Ковбой Бибоп жестко таптыыбын так эми. Музыкам бүтэн алла. Сеплин печальный ырыалары холбуохха. Сеплин печальный ырыалары холбом соус Чтоб ытыыр гына. Чтоб сердце кровью обливалось гына. Так, анардалара аниме из Наруто, во. Блин, печальная байралар коллекторы. Ой-ой. Ну, готово. Эй, ну ясики. Зес Фостер, здорово, здорово. Кырдык, что там? Инуясики. Ганспон хүтэрбитим, значит, Инуясиканы хотя бы хаалларым. Евангелион. Ну, Наруто буолла, конечно. Бля. Ну, Блич. Шаман Кинг. Жестко печаль была тоже. Школа дерьма, рубаки. Слишком старое дерьмо. Динеста. О, клинок, прощай. Клинок, прощай. Берсерк Паска яр. Бакуман диэ. Готованы все-таки эмиэ билир да буоларбын. F, F дииллэр барахсаттар. Блич тебе, блич. Бакуман. Ну, ханаабытым курдук, ровно буолла. Икки фавориттарым. Так. Саҥарыа кэллим. Печаль баҕайы диэккэлэ. Берсерк. Ай, кин мин ол туохтарым буолла. О, хааһым буолла. Но Нарутоны элбэхтэ көрбүтүм. Тупо сериянан ол кыайда. Так, Наруто да Берсерк блядь. Ну, бу кэллэ финал. Там Блич хаалла, уонна өссө Бакуман хаалла. Дьиҥинэн бу финал диэн буолуохтаах буолаата эмиэ Старая классика, которая перезайбись. Эбэтэр Наруто дуу, который пафосное говно, который хас биирдии школьник билэр. Он берсерк, Наруто, берсерк. Ну зря Наруто это ты тоже, да? Наруто лих. Эх, берсерком прощай. Блич тех. Ну, кайылааҕынан тахсар, конечно, Наруто. Но ближе сөбүлүүр да буолларбын. Наруто. Ча. Самый сөбүлүүр анимем Наруто. Бүттэ. Эх, жестко тяжко это, но ол да буоллар кыайдыбыт. Топпутун. Блин. Өтөр кэлбэх туохтарбын бартан хайаатым дии. Сөбүлүүр анимеларбын. Ну, бүтэһик хаалбыт туохтарым барыта туохтар, саамай сөбүлүүр анимеларым. Вот. Өйдөн көрдүү итиннэ ханнык-ханнык туохтары хайаабыппын, талбыппын. Так, всемирный топтары көрүөххэ. Самое бастакы место, конечно, Наруто турар, потом Код Гиас кэлэр. Атака Титанов үһүс месте турар, что ли? Берсерк Ахеттис, да ну на... Столной алхимик бэһискэ турар. Тетрадь смерти төрдүскэ турар. One Piece. Верташтайна, ГТО. Ну, хотя бы классику не забывает, на том спасибо. Евангелион One Piece, Джоджо. Сага Винланде One төрдүс лучше, чем Джоджо? Серьезно? Лучше, чем Ковбой Бибоп? Блять, вы что, ебанулись? Клинок рассекающих демонов хуже, чем, блядь, Сага о Винланде. Серьезно? Тем более Блич, Гинтама и... Тьфу, блин, бу анимены. Хотя потом неинтересно, да? О, Хелсинг бар. Эх, эх, бешел бая, бешел бая. Ну, ол да олар, самый себе анимем Наруто бит. Код Гиас чоккай, а так прям обязателен, да? Мин көрбөтөм Вообще хаан да көрбөтөм. Валера вообще сам себе аниме табылаата Бля, тоска дии соҕотох шоулуур Ты даже не любишь Наруто. Нафиг манг, читай мангу. Чэ, блин, GTA дииллэр да. GTA олороллор да балар. О, баллар эбиппат. Бонус бери. Алло. Алло. Здорово, Здорово. Элбэххит да уже миэстэ суох. Что? Ограбление вердут уже, нас четверо. Бля. Эх, один. Ну, можешь Кешу кикнуть. А, нет. Давай кикай, да. Ну, давайте кинер ограбление. Я ускорился. Стримно. Ми стримны идет, если что. А. Чеки что? Один Ой. Добре. Тяняк мен стримны жүрү. Стрим, стриме. Блин, это на полный экран холбууну. Бля, Манна кыраатан табылар, что ли? Вообще өлбөккөр кыйахтаахыт. Изи. Да. Я новичок, мне поблажку. Стрелка на батале туртини. Ела, кстати, хаятын кулгаан еще болады. Утуйан турбукар еще баланлады. Нет, капли. Капли лапы А. Что, уши болели, да? А теперь? Кеша. Кеша, как всегда, фрик. Ну, помнишь. Кемеров да, Тейна. А, там кто-то был, да. В голову стреляй, если ты собираешься стрелять. А, а те радиус дома. Типа на них нельзя, не должны попадаться, да? Эс, надо. А, шутка. Оля стрелкалары батарейки. Тох стрелкалар. А? Правый тикер стрелка дит. БД. Закрепить? Или что? Не-не. БД. Ите. Полный экранный режим день, да? О, Какие стрелки? На клавиатуре? Не-не, сейчас. А когда кто-то смотрит, если его убить, то хай хай хай. Замечает дилер, да? Блядь. Только что заметили люди. А, заметили, да? Вот. О, Стелс. стельсеры. Стелс наше все. Бля, Форест. Ну, Я вообще шестарый. никого не вижу. Пока Всё, типа это хаям бар. Доминик Тарди. Эс, я-то чё? Коля ля Я же Интерцел. Оля, да. МТН Коля. Нажми буква, М, и М, там М, будет М. предмет и еда один. И захавал все, что есть. Мбатта. Вот, предметы. А, Еда. кинематика. Ешь все. Укрытие турара, ага, чтобы Батты, батты, анимации тур. не было. Ильичка ыттым Коля, итини баттар. Ой, дьэ, наказание. По анимации не было, что только теперь. Укрытие тура, куба ты стена тура надо. А, А, эти стрелка. а, хуя лайфхак. Чэ, няк, это не уровень. Энц, энц, энц. Коля ол бадах оняк это мин. Да? Теперь А. карарын. Жестко нем. Кимбаре, кимбаре, бля. На, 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 нахуй. Когда жестко ебаная? Абас, А я, блядь. откуда? Абаш! Пи- Коля толпа чөйді там коня. тоже. Репутациям тюрьме. Охуел, что ли, блядь? Куда дикий? Справа делаешь, Коля. Канигер. А, бля, карта КРБК Джонни. А, Марков, так долго. Всё, минус два. Таҥады каарын кэскүүтү. Ласта, лас сюрежер баттол. Абы Коля ГТА-лы олар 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 орду дииллэр бат. Да, жесткай бына. Ты нахтар, Коля. Бля, Забей просто лох, до конца лох. До конца. я привык экономить пули. О, эмиэҕэ так сразу өлөллөр. Запомни. У них там сердце. один. Ко, бля. Ай. Коля, Коля. Сейчас в жопе да троин. А? Блин, тыркомайник видерни. Нет, у них 9. У меня-то сердце... Сердце один, да, что-то. Что? Жестко им нахабик диидер. Жестко айымнаахпына. Матарас Бля. дииллэр да. Халыга аралары. Бир кем. Кибер матрас диэн Путо хаалар. мадре дилер. Или мадрасу. да. То мадрасу ден қарды дияқтары. Бар матрас бар. Мадрасу. Мадрасу. Ана, куда-то надо идти, да? Кэкэля туралар. Они Халяңы бесконечные. ты, хала халаңы ты, халаңы ты. Хантан? Что? Кто? Что красть? Роин, бля. Бля, Троин. Где ты, Форест? Форест. Я рядом. Форест. Больше часа проходило с Целсом. Да, Мануэрхан. Идеально нир был Хнаграхан во. Что там, все забрали, да? Нет. Я не забрал ничего. Жебитая барыханы. А где? Что-то Но- Я аптечку взял. Молодец. Тагас. Молодец, собрал. Бабки, бабки, бабки. А, вы не собрали до добычи? Я бабки собираю, вот стою тут. А Коля, наверху? вот иди и забирай. Наверху нет. Потом тохта хохтю ките. Не, юхэ убата халлара нахор. Такое А. никто не объясняет же, куда идти, что делать. Ну, бля. Сейчас колем, Форест. Вообще нагло турбата. А босс, бля. Так, я похилюсь-ка. Блядь. Нахуй, ебаный в Ой, рот. кажется... Ити бадити знак доллары. доллара. а, Иди. кот- Пошли Нет. сюда, сюда, сюда. Сюда, сюда. Асихиси көрдөр. Е. Е нажми. Е нажми. Нажал. Мышку нажми. Одновременно хайхтах. М, А, Забирай. Валик киирдэ. Здорово. ЛКМ. Лига А, просто бля. быстро. Валя Хайджан. Здорово, Валя. Алло. Алло. Дальше пошли. Эйлер, ага. Или Ага. Ага. Калин Фарс. А, бля. Кейн стал там. GTA алай дьалар. А. А, көрдүм, Сюда, а, сюда. понял. Валя таскадьян. Хайджан. Портал А, ну давай go Mortal. Бьем пока Mortal Kombat. О. Портал ди. А, Portal, да, блин. А, бля. Я хотел Mortal Kombat, елка. Эх, ЛКМ. Да, портал. Чё? А почему портал вместе не играете? уже как бы, да? Картину срежь, картину. Как? Картину срежь. Картину. Не, не это, картину срежь. Как срез... А, бля. Бутер. Вот здесь тур. Бутер. А, бля. Хуйня хартынская. Д. А. А. С. А нахуй мне эта картина А. нужна? Кэлин чабана. Деньги, W. деньги, деньги. С. Ведь. Жестко бытана хом Да, наличку собирай теперь. Ща. Кэлин чабана. Быстрее, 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 быстрее. Хомидон, хомидон. Туалете. Ща я а, азы прохожу. Есть-то еще место. Бар. Бар, ага. Бар, бар. Это тоже бар. Ланкась. Вот это А тоже чё толар? собери. Я уже обратно доллар ДТ. Ага. Не, у меня дохуя места еще. А, да? Все, толар. Мгм. Какая? А, Да. асихисина батаи. Асихиси. Блядь! Потерял! Блядь, лестница. Там. Пикассо хартына тадилерот. Болодан. Какая? А просто где? Мы Па. на дерево. Предыдущий- Асихиси. Кадах, ты же опытный ветеран. Там, Настя, просто. Тюэбит ветеран. М, Просто Я это вспомнил. практически перейти. Ладно, разу налево бархтать, Николя. Өлеме, өлеме. Сюда, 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 сюда. Не-не. Ого-го-го. Раз, да, сюда, да, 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 да. Кристина Хайджан. Меня просто ранно. Да, королоров. Шоу. Матери. Бухает под маскалахой. Давай батахтаха шлюха. Веришь? Нажмите Е, чтобы выбрать только Кристина автомата. Кибакинда. GTA. А, у меня баг, Чугуна? баг, автомат Не знаю. персонаж. Просто чилит. Заново, заново. словили, да. Не, баг автомат меня. GTA 5 дуделер, да, GTA 5. Ну, меня не опа. Халява. Оу. Красавчики. Да, заново, да. Все, Ханова. Стелс Стелс, переход. чё? О, какие. Хатах патун. О, Коля, О, Коля, о, какие. Астялый? Хатах патун. Да, Мин это- выбери гранату, блять, разрывчатку. А, Положи его на нажми G. Или А, так. После этого его умер. уже убили. не пригодилось. Пара поражений. Нахин Да, более-менее Фарс. дядя малах. А, бля, нормально. А, Какая пелика лучше соло проходить, либо вдвоем. Origins 42 убийства. Мощновато. Да, там только я ж нихуя не собирал, блядь. Просто тупо бегал, блядь. Говард Джинс. А думал, там отстреливаться надо. Какие-то дядя, какие джагеры, минктеры. Чё, киляли? Какие джагеры, минктеры. Я Шо на мы улице буду. Красного, красного, да. Раз, два, три. О, ключ. Билигин ханна баар дьиэбэр. Бля, фары. Там была ветка, блядь, там была ебучая ветка. Ой, А, бля. Ким косяктаата? Сходу, сходу вот, блядь. Бля, Блядь, Говард. Я резнулся, блядь. Сейчас будет взрыв. Такой, что, блядь, везде услышат нахуй. А босс, бля. весело. Ты меня. Форс я пытаюсь. Аликтани барылары, короче. Кими көрөгүдү. Только хаян камералар генелерine. Көрөн турар имылыктарына. Бәйбелер Коля, ничего не делай. Все гениально просто. Икки охранников, в принципе, можно не убивать. Они же там вечно стоят в базаре. Пока я там пыталась обузить ту глич с дверью, они там вообще ни разу с места не сдвинулись. Ана камералар ажыда капта. Подожди. Арабаджи хана тревога хаир. А, да. У камеры радиус маленький. Если только кухамба хигитер была бидачтаха. Өлөрмө, Не, Коля, не, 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 не трогай не, их. не. Не трогай их. Будь здоров, Са. О, бля, мана каленяр. Ага. Я прячусь. Ну, Отвернулся. Холи, Колян. Я тут, а. А, не отвернулся. Что? Ведь листья ебать. Катерина. Чё, чё? Батта, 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 батта. Холи. Еще и киса, хуйня. Батарым. Погнали. О, 57 тысяч, все, пошли. Эвакуация. Да. Да, Бабки, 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 бабки. Слитки, слитки, слитки. Картины нет? Пропал. Что, пошли обратно тогда? Это доктор было было там. Албать. Пара за мной. Давай, да, да. Там три дома вроде, да, с добычей. А, не с этой стороны, да. Таһа баран хомуйа тур. Ну, тут собираем уже. Матам. Мгм. О, Ладно, это было мадха. иду, да. Туох, ханны? Там бабки лежат на столе. А, там картина есть, да? Блин, я А. хотел это, острый кольц, чалан. Деньги не заберите, а бабпат хатына. Бля. А? Ладно, я сейчас Ага. картину спизжу тогда. Сегодня можно. Меха бүгүн данахтаатылар. А. А заказ да дишься. А если сункар кыра месте халбып болана, то хартына симбиргө коюп? Ну, половину. Определенный туор Меха надо. попадает там. У меня половина ровно была просто. Все, теперь втихаря. Пошли, пошли. Да, все собрали, да? Да, у меня места уже нету. А как играть пират в Майнкрафт по Вот там сети? одна Ну, комната я осталась точно не ещё. специалист. Возле А то в той хранилища. комнате ничего не осталось, да уже. Лаунчер бар. Оны А, тухта вот хачиды. это не знаю. Ну? Да, хранилище от Хоскара Хала добыча. Ити хоройдум туха. Короче. Как ты приседаешь, Макс? Q, Q, Q. Ты же там по, по низу можешь пойти. Блять, меня спалили нахуй. Троин, троин. Ёбана. Дяу, дяу, дяу. А чего ты оттуда пошла? Там же тупил это. Ну, посюда хотел подойти. Бля. Ну все собрали же, можем съебаться. Чего? Пора, Троин. Бля, троин. Ну и арбы, если в сети хочешь, то тухалыха надо им бить. Сервер талыха надо, хандер. По серверу. Ты про чего? Это Майнкрафт, он и кепсилерт. Это урелерт. Пока. А чё она? Сервера там пошхала покупные, вот что ли? мины. Вот такой? За хуйня? Покупные, что ли, там А, сервера? все, норм. Это Да, ага. Только так можешь идти. Дотор куда на нюр. Ебать. Вы знаешь, что это такое сейчас? Сразу, да. БГ хотел дать. В горизонт. Ага. полезти. Опять. Бля. Бля, Фарес. Фарс прям урона Поговорил. ларбовая. Ныряй, Фарес. Пробег. Еба. Когда хотел ларей, да? Маннык, да? Эвелер маннык. Маннык тыгалларды. Шик, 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 шик. Да? Или как? Оу. А? А почему О. в этот раз добыча меньше? Аны арбы кудай. Уя тағыс, уя тағыс. А. Уя тағыс. Уя осталось. Балантын хананы дилер. Прикольно, албыт. Куда? Кто там остался? Я вообще правильно плыву? Ага, вглубь барма. Наоборот, алдырат бірдеңе. Уя тақын, уя Барма. уя Я тағыс. того сколя. А, бля. Это наши спасители, да? Ого. Ох, А, бля. Не спались. Дурак, что ли? Человек первый раз зашел. Да. Сразу понятно, да? Ты не с этого района. А, Куандык делано он доход на типа без катсцены, да? Ау. Бастыра я тут ходила, катсцены долгие. Типа вообще был ограбление на ханре потребитель. О, Асихиси бронза. Фарес платина. Фарс платина. Хер Фарес платина была бы. Вот не Асихиси, зараза как ты, а. так? Не знаю. Тише будешь, дальше будешь, да? Нет. Тише едешь, А, дальше тише. будешь. Коля олох Четко. сыыла сылдьан сырха быатын быһар киһикин, а? Пиздец, по. Атыр все это время из-за Троина полили на Троин хай Все, все, все это время Балантын ханнаны барда два олағыттан. раза всего. Онню соғытоғын. Hello, Darkness. Мы играли только три раза, блядь. Это ничего не значит. Бля. Михарал, типа. Так, Коля били аспе стримга оңорбут плейлистен кулгах плюс тен аттах до дилер. Да, да, правильно, все правильно. Бра, Форест. Бля, Форест. Неожиданно. Еще иду кино, не, ну, и... Форест. Форест. Фарас еще дönüyordu. Турист. Бля. Мне, мне Я надо не- за ручку Альт отгонять. F4, да. Долбат полу, хочу. Ау, Коллеги. А вы... А, лол, нихуя себе. Кто это шлюха? Бля, Трунь, чё у тебя за тёлка, бля? Бля, вы мощь вот-то. Какие-то странные у тебя вкусы, Инди. Бля, у меня мужик более женственный, чем ты, нах. Наконец ты это признал, что ты пидорас, бля. Бля, не пидорас, у меня же модный модель. Валидин Балантын, да дилер. Конечно, Валидин Балантын. Махтал за денежки. Бекхэм лучше. Дэвид Бекхэм. Холостер. А так, минки оружейный голова атарда. На карте пистолет нарисован. Я знаю. А нахуй тебе перчатки с платьем, бля? Я тебя вырублю нахуй, для чего нахуй? Бля! Блядь. Это не Блин, керем Петр. Бля, хайгыты. Хуй знает. Сука, не бей меня, бей его. Вот, а хай, хай он не так. Алля, алля, все, валим. Пока он не очухался, Бля, давайте. А босс? На нахуй. На, бля, абор! Как ты нахуй, Джанна, пидорас? Double, double. Келлерман, нах. Рукопашка, только рукопашка. Да, да, рукопашка, рукопашка. Рукопашка, да. Ща похаваю тогда так получится. Я пока Фореста попищу. Ты охуел, что ли, бля? Кель Форест. Кенигар делар. А, бля. А, бля. Бля, А я ма. Ховард Джинс. А Форест. М? То Валя дигна чё она Балантын дехан. Это Валя дигна, Да, ты чё? Рукопашка же, ты чё? А то в рукопашку вот-то. Слушай, Вот что у тебя ты там? козлина, а. Ты долбоеб, что ли, Коля, блядь? Рукопашка день тугумбелян. Да. Ну вот, бля, оружие Я убери. держу снайперку Будь- руками. Будь, Пошел будь нахуй, мужиком. Будь мужиком. Руками, ладно. Дина, чё? Окей, Коля, я тебя понял. Я тебя увидел, услышал. Кель меха. Ыңырыңы А, бля. Че? Старикашка. О, сука! На, сука, долбоёб. Неужели кем дошел Э, от где- дилер? где говор? Отчет быт. А, в рукопашку, да? О, хочу я это где, Коля? Хочу я это. Где? Блядь, А, сука, дура. Она. На, бля, говно, сука. На, сука, на, сука, на, сука, на, сука. Памер ебаный, блядь. Хайда, хана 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 понедельник На, буолла дивис. сука, на, сука. Дьэ нашел лан дилер. Второй, бля. Сюда, говно, блядь, я тебя нахуй пиздец. Нечто лет, хайын буолла дивис. Бля, спамнан охсоумары, бля. Он спамер, он спамер. На, сука, на, сука. Ну-ка, Сайкот, как он спамит, скажи-ка. Shift вот W, он на мышкой Сайкот, хуяришь. не говори нет. А босс, блядь. Бля. А, Роман. Трое лошар. Пидорас, бля, смокинге нахуй. Абаш. Бля. Спамер сразу. Ма, бля. Тоҕонньообокпун дииллэр. Давай без спамерства, нормально. Пошел нахуй. Нормально Ты же сон. сам начал. Контратака, Давай, да, лахин. нормально. Давай контратака, нормально, лахин как- охсон. Как, муж, как мужики. А, стой, бля, мне надо похавать. Контратака лардахсон. Бля, говноеды, сука, лежачих не бьют. О, фа. Хадахардом. Пробел. А, ПКМ зажимай, он А, повторяет. ПКМ зажимай, А. диган, Охсаргана пробел. Бля, сука, на, на. Вы что, дураки, что ли, бля? Почему я, блядь, пизды получаю, бьют другого же? Вы по одному листью, бля. Лежачего не бьют, блядь. О, Ух ты, готово. Изи. О, о, бля, Давай там по одному. Вот трое. Почему я троем тут ко не мне. получаю? А то у меня там дамаг прилетал нагло, бля. Мин икеннер турбудума какого хуя. Ай, сука, дура, бля, конченая. Мин киревин дами. Чё он? Кири? На, нахуй. А? Меха пока блокировала. Где мои Пахай. бабки? Я их подобрал. О, сука. На, бля. А, бля. Ты ебанач, что ли? А босс, бля, тут гомики ебаные, бля. Пара, чё О. ты тоже танцаешь? Лыхатыны. А, это- Я чужие деньги не подбираю, я не видно. Честно, или? Подобрать не может, тоже. Мин гадала кирди молот. На, бля, тебе поджопник нахуй. Макс, смотри! О, сука. Пиздец, скучно живете, а чё она? Не, хас күнә беха тоха. Күлү йөрү олла. На, блядь, на, Мы нахуй. не бухаем, мы А ты, блядь. веселимся по-другому. Наркота. Ну да, Да. смотрите, как вы веселитесь. Блядь! Сказали, никаких спам, никакого спама же. Ну, бля. Я, я без спама же, просто двоих Да, да. положи. Пошел нахуй. По-честному. как Мужик настоящий. По-честному. да. Чтобы ты и Да. честно, это вещи несовместимы, бля. Я самый честный человек в этом, Нихуя. Пиздобол же он. Ну, в этой бля. Бля. сессии. То только попробуй, сейчас выстрелю, а то. А, бля. Я дорожкой заебал. На, нахуй, боже. А, нет. Мигин Lucky shot. хатта потом. В смысле lucky shot это? Я такой за Кирдин, да? снайпера играю, ты чё? Кирен Равин. Ну, пока гыдан кэр. А. Ну, сейчас скину. Это. Блядь. Ты конь ебаный, блядь. Конь педальный, блядь, шлюха, блядь. Нахаматр ламары. Ты же на стриму, блядь, Чё, на бля? стриме. Или как там? Оҕолор бааллар дии. А, ну, кстати. Ну, тёрдүнчү какие короллар ди. На, Да чё ты, Да ты ладно. пушкой своей, да? Дурацкой. чтобы, Хада, чтобы ты, блядь. блядь, этот, нахуй ебало заводил. Трое? Бля, Никаких Тебе оскорблений. говорили трое. Чё все, за... все, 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 этот, простите. Тебе чё, рот мылом почистить, что ли? Так. Тахтар мен басам аны кирен баран кирен. Кто бы говорил насчет этого? Так, надо похавать. Аиса, здорово. На крышу полезай, полезь. Ну, фа. Мамма мия. Подожди, Да дай мне встать нормально по-мужски. Бога. Как За- можно умереть от пинка в жопу просто? Не знаю, я Лютер я- я Джунер. тебя- я тебя по лицу пнул вроде. Нет, меня по жопе пнул. Садись быстрее, дура. Так. А как спустить? А, все, понял. Все, давай, удачи оставаться. Дали, засал, что ли? Ыҥыран эрэ, Я поехал өссө биирдэ. отсюда. Ну все, я тебя победил уже, мне все, я устал уже с тобой играться. Мирон Ну возьми меня. Давай. Миэхэ Ну, хом чтоб тебя взорвал? үлэлээбэт ээ. Хом, хомунан тоҕо хатан киирбэппин дии. Нет, я не взорву. Возьми, я без оружия стою. Пиздишь? Врешь? А, кэллэ, кэллэ, кэллэ. Серьезно, без оружия. Все. А. Кэлэн иһэн, кэлэн иһэн. Наркоманы, бүтүн Бля. Бля. Не, матралаан, матралаан, Коля. Мы же Ну, туох Коля! Мы же в интеллектуалы. прямом эфире. Коля, когда плохо, я не Э, понимаю. Я не А? фил, это вы филы. Метку ставь. Мин кэлэн ылым. Бля. Так, а что у меня за оружка была? Че? Метку ставь. What the fuck? Че? А куда? Yellow кипдеда? Yellow, ты зашел? Yellow bar, но он молчит. Ладно, ладно, ладно. А, Yellow, Yellow. Хата, крутой бай масалахки жестко кастады. Вот тебе метка. Я, короче, типа руль отнял, но не отнял, короче, я в тебе сижу. Еще масалар буолар. Не поворотливая тачка. ну. А, Надо было на моей ехать, которую ты взорвал. Которую я благополучно украл, угнал. Я не виноват, что она взорвалась. А, да, да, все Ты, 400 ты не может. ту оружку покупаешь. Ну ты сам ехал по этой траектории, мог, блядь, по другой дороге поехать. Эти ол халаки ол атылған крайне. Лодка на эти. Там четыре полосы было, блядь. И ты умудрился именно по той полосе поехать. Нет. Потому что ты там стоял. ты- Наверное, тебе лохка надо, ты ничей. Да, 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 сами разобьемся, давай. Да, убей нас. Это так и задумано. Это тупо цветами. Парня вчера, Кеша, Кеша. Абасть. Чаты көрөлөрүм охтаалым. У меня деньги Кеша. кончились. А Подрифтуй еще на этой фигне. А, у тебя 500к вон. Звони, че, Нестор. Если мне не кажется. А нижняя это что было? Нижний это чё? В смысле чё? Ну, типа, Это на деньги ноль. в банке. А, Окей, окей. Гаса, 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 за нами хвост! Газ! Не, мин Какой кэлэн. ход? Бля, Марков, Не, у меня тоже. А пост, ты что делаешь? а розовая, это же модно. Всякий тип Оля, тар. парашют ылмытын. Ладно, ладно. не связывайся с гангстерами, а пост. Это Мары, блядь. Что? Ясно. Марков! Не связывайтесь. Не В смысле, связывайся. а как, как А это хули такой получилось? прицел маленький? Как будто ты пользуешься. На нах. Блядь, я же не хотел тебя. Бля, нахуй, Вы меня Ну что тут разозлили. устроили? Что за суета тут, Бля, эй? хотите, Ну, что ли? что тут суету устраиваете? Өлөрүмэ, блядь, масына хуёвок. Бля, мак. Идти Ой. кыс кулами слегка возбуждает дедили. Бля. Ты про кого? Форест, молчи. А, не- Кешиколада. Кешиколада. Бля, секунд. Чё, а ты меня стрелял? Причем тут мой голос? Энгула. Им денег Э, перевести кола, надо кола, или берут. кола. Девочка, здесь только ты. эй. Бля. Бля. А пост А? заебал, бля, нормально меня. Блин, машина не доехала. Алло. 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 Еле Или Ох, а, да. Пиу. Да ты чё в меня-то стреляешь, дебил? Бля, блин, прости, это ты. Подожди, Ну там- я же прости сказал. А, ну тогда Это ладно. да, Забуду, что ты стреляешь. В смысле, как ты мог меня перепутать с апостолом? Ну, блядь, так вот. Ну, такой же урод. Это тупо невозможно. Ты смотри, в чем он там бегает. И в чем я. Это надо быть, бля, хрен знает. А что за хуйня у тебя там? Надо быть тобой. Что за броня, что за броня, блядь? А босс, зачем? Ну ты чё там это, миссию будем делать? А, давайте мне помогите тогда. Баште. Это мары, блядь. А то на 3000 на это Ну сейчас проверим. Может и не надо будет. Ща испробуем. Судный день, да. Брахан. Коля кастомный тохтар гымакын. Сейчас, приглас братан. Судный день у меня 4 же ограничения было. Ну, кастомный уже. Кастомный хуйня, блядь. Ну да, попробуй меня трахнуть, ты анонист чертов. Ну, мы трое наругались. Трой вообще. Чё? Жестко дюпалай надо. Инц, инц. Миниган нахуй дерин. Алларын, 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 алларын. Подтвердигин Ялларын, ребяки. Поехали Давай. отсюда. Ялларын, ялларын. Им тугу подтверди, Генри. Блядь. Куда? А, дети не баттан. Па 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 Бля. А, От минигин ястин. А, а, уже Слегка возбуждай дырдека, блядь. Зеркинки, здорово. Куда побежал? Стоять бояться. Ограбление ланера это один Витер вот херена. Ну, Куда клетка ты? Хрен знает. Ну, ну я свою метку поставил. Блин. Дебилы прицепились к боку машины, блин. Я Харвард. Совсем, совсем дураки. А, дурацкие дураки. А. Гаста, гаста, гаста. Итак, с вами ведущий репортер, который следует за... Сори, Коля, сори. Битте, бля, Макс. Задание день отмазка пола. Что? Я специально для этого ракетницу купил. Ракетница я. Удачи. Эстивет бумасы на хрень. Да. Бест, бест, хас, ракетница там бест. Если, конечно, втройно в голову не попадешь. А, ну, Макса изи был. Я понимаю, ты там в овере хорош, но это тебе не овер. Ой, ты на эти кыстан шоулур да мин, который романтический делают. Кристина, и Андрей Маккарти деньги подкатывает. Романтический шоу бар бакында. Да, что говоришь? До твоей сестры домогаются. Арба куда? Что мне сказать-то, блядь? Ну, удачи. Шанс, шанс, парень. Все равно ему ничего не светит, блядь. Чем мне, чем мне еще говорить-то, блядь? Сейчас буду моей сестры домогаться, интересно. Хаяры. Там все равно, блядь, шансов А? нету, нахуй. Купи этих. Власти, что это? А, так, так их разъебем. Один. Поехали. Вертолетами уже. Сейчас. Давай. Способности. Эй, ты брама. Не брам, Бля, 15 тысяч стоит подкупить власть. А Гареди? Ну, это Лестер Карри. А все уже. Я уже подкупил. Организацию. ты тратишь свои Так, деньги? приехали. В организацию позови Фарс. Он больше не может нанимать громил деретей. О, А то... А, бтай, я же всех блядь. друзей позвал. кеш А сихиси? Чё? А Сихиси, ты дебил, один. Так, нанять громил. Тебя принимай, да, Коля? Блядь. Блядь. Телефон блатной. Ясно. Асихиси психопат. Ну, давайте. Ну, мы это ебашить. поняли. Изначально. Пошел нахуй со своими гранатами, срань ебаная. Это не граната. Да вообще похуй, что это. Ты Это касками мары, кидаешь? это мары. Holy shit. О, награды Ну, для Батамих. кот, бля. Так, э. Война да, чё? Война да. Я Коля Ерви потом. Так, это кто? Это я. Войнушка лута, чё? Андина. Сейчас задание возьму. Асихисия Дюгама. Алло? Он опасный. Психопат. Аббас! Benim etini tuttu. Я халадить. Что ли? Кәрі Коля, алар, алар ыкса. Она меня слегка взбудораживает. М, Да? Будь здоров. Какой жуткий типок. И тебе доброе утро. Сейчас хотел. Ебать тут жиробас голый бегает. Ну-ка, ебать, задание. Я вижу солнце. Где? Везде. Ну, Показалось. Вот оно. Блин, открытая игровая сессия нужна. Ка. Дерьмо. Что это? Что это такое? Баз. Какие игры ждешь, Тиллер? То? Аббас! Какие Чё, игры? они- Baldur's Gate, Elden Ring. И Всё. чё? Открытая Вроде. сессия нужна. Для миссии Судный день. Ой, Кираллами бункеры играть. Ладно. Я тоже куда-то зашел. А, бля. Макс. А, да. О, Там этого убивают. Ты кальман. Я же вроде с айподом ходил. А где Сайкот? Грузится? Кимин рынгты? Короче, ладно, сам позову и не. Ну, Позови. В смысле, как ты исчез? Я на мотоцикл сел. Где? Когда его, как его А. пригласить? А, вот это. А у меня Там же. не открывается. не, манна. Бля, Марков. Э, Так, значит, Хай да? харчос. А, ой. Ханер Гаминика Эпитивна. Ограбление Ину, значит, стреляешь, да? Манбес. Ау, меня не Life. отберу. For А, life. да. Чё? Вы что там у моей базы делаете? А вы стараетесь. Как с этими дегенератами играть? Я не знаю. Бля. Тяха, и вот ты. О, че бункерге кираллами? Покинуть базу. Дегенератами есть это. А база там ты нахалы, то чё? Да. А, Чисто так, спрятались, да, вчетвером от Кеши. Бля. Бля, Кеша. Пользователь. Я ваш каратель. Бля, Афоня. Ой, это холодно. Афоня. Апос, апос. Бля, апос. А и вот это что, ну, открытый говорят-то или другие задания ловят-то? Другие задания. Ага. Или чё? Гонка лайф, на. Можно постреляться. Кто выиграет, то того и деньги. Гонкалар кого бакыт. Гонка ларкалар. Или маньяк, т, маньяк ТХ. Мин. Ну или маньяк ТХ. Бля. Маньяк, маньяк ТХ. Маньяк тут создай, да? А ну, создайте Давай, маньяка, маньяка. давай, да. Да Марков хорош, бля. Апос ебаный. Давай. А, Кеша, все, морально уничтожен, да? Ну, бля. Нет, не уничтожен. Просто раздавлен. Я просто... Пыль. Прах. Просто мне его жалко заранее. Коля позвал, странно. Ага. Афоня, бля, хватит. Тебя не жалко, что ли, потом? Нас нет. Съел тадом. Я же тебе жизни не дам, Афоня. Кот, меня увели. Ну, справляйся как бы. Эй, ебаный. Создать. Меня увели и отстреливаются вот. Название. А, чё, уехали? Засали, да? А, ты там стоял. Засали. Бітті, бля. Я вышел тебя встречать. Стина, не игнорь меня. Боюсь, мое сердечко не выдержит. Что за маньяк, нахуй, я в ахуе просто. Ну, блядь, это, блядь, стрёмно как-то везде. Ну, блядь, как-то уже Это не уже... смешно. Да. Каттых ыңырар тюбини. Э, создавай тюбини. Да, ты сальтуху сделал. Марков, хватит. Аркадылар ты чё? Ага. А, Каскадерская гонка бар хари. Кири, кири. нахуй, Онна То- элбэх элбэх опытын хача береді. Так это же прошло, нет? Ради удовольствия хаю, не денег и очков. На, а, мы же ради, ради угара. а, Газа, угарного газа один. Для веселья. Первый. Yellow Jacket быртаккаччына. Ну, хотя, да. Иди, бля. А, Никаких моральных ценностей, ужас. А, Один. Даже даже людей готов продать за деньги. Да. За 1000 баксов. Где, блядь? Я не могу найти. Нарисованных. А понял, хватит, говорю, блядь. Давай, Хрена тут свидание. NPC дрифтует. Харгардазлар, да. Чё, бля? Ёбаный Афоня, заебал ты уже меня, блядь. просто. То то колы кымыт. Но, Да но... ты что, защитник кулишь, что ли? Ну. Заебал. Вот эта женщина там стреляет. То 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 то. Айка. Блядь, Афоня, ёб... А, выкали маньяк. Бардык ман. Давай, давай, давай. Бардык бардык Давай, давай, давай. Кир, кир, кир. Где ты бесмасный? Маньяки дем бар батты. Только Элбэх маньяктар. Кто стреляет? Мени там, мени там. Маньяки вот бир маньяк каду. Бир маньяк. Бир, бир. Нас много же вроде. Уже. Ики, тугамай болу. Болақта. Это чё, бля, присаживайся. В смысле? Ики, Да, вы же куда одного присаживаться, маньяка толпой Аянка забиваете же каждый Я раз. ща на себя Ну Давай, так-то да. икини хаехта. Алло. Чалада, ики, валлы. Давай маньяки, че. Бля, он вот. Афоня, бля, заебал. Эсмин бота эти, кулы. Это я. Теперь я буду тебя унижать, детка. Ай, блядь, меха донат каля Сейчас пиздёлхан. я тебе Ай, дам, сука. детка. А я! Купи Ну, себе без должен колеса либо было. это Спасибо. Афоня, блядь. Спасибо за донат. Ай, кулга. Бля, блядь. Марк. И стреляет, ох. Нет! О, нифига, четко проехал, видел, да? Дрифт, дрифт. Ну, Ну-ка, еще одно Опа. колесо отстрелите, пацаны, один. Ау. Бля, ладно, ладно, машину менять, короче. А кто в меня стреляет? А, я умер! Это кто, бля? Бля, он вот. Блин, как создать... ёб- Нгрими. Всё. Сдать дело, день день говорил. Сдать-то. А, Создать дело. Он умер, ага. Создать. Потом Это что там фиолетовое? свое дело, да? Факс? Как дела? Хуё. Заебись. У тебя как? Личные дела. Нет, он не Нормально. добавит задание. Отлично. Да. Классно. Она, она, ханнара, блядь, маньяк улах надо. Интеллигентные люди. Аба. Что ли? Мы интеллигентные, да? Да, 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 да. Так, Да, маньяки, мусора выколя, ебаные. ага. Чатка лари. Фурбитер. Хекер. Почему я не смог попасть этой ебаной пушкой, блядь? А сколько разве можно попасть-то? Блядь! Бля, еще, Что вы там еще Ховард делаете? Джинс раздавил, блядь. О, ты чё? Вот, тя, типа, в плейлисте Бачавар была. Потом чё? Блядь, Чё? Афоня, перестань меня дразнить, пожалуйста. Дразните. Не убивать на ботах, а дразните. Ты что, ебанат, что ли, блядь? А нахуй Хера ты за метр базукой стреляешь, блядь. Типа бардын толуруохпун надо, что ли? Ненормальный, блядь. Одан пиздец внезапно колени, долбоеб. Нахуй ты пугаешь, блядь, грудях, пидорас. И долбоеб ты стоишь, ты, блядь. Базукой стреляешь, смотри, блядь. Полетел. Сейчас, вставай, вставай. Один. Так, ну... И как создать? Тур, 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 Один. Хотел ебаться. Дела один, Хаяри. Добавить свое дело, да? Добавить отмеченное дело, да? Отмеченный... Короче, сейчас я сам посмотрю. Давай я создавай, да. Я что-то не понял, блядь. Не, у меня вообще нету ничего. Бас. Начать дело делать не нам. Да. И там отмеченные бадди. Отмеченные. Он добавляет да, был. Буллахана, ладно, запускай, да. В смысле? Афоня, бля. Ох тебе. Заебал, заебал душить. Отмечай, да, вот Блядь. Ты же сам начинаешь. Сука, абас курдук. Ломай, бля, заебал. Ще, ще, тыла, тыла кине. Блядь, киһитин. В смысле, бля? Темир это наглые. Это Кешей. Это он не да. Не знаю, ты рядом просто. Бля. Нихуя себе, бля. Не знаю. Просто рядом, бля. А я... Когда буду Фареста стрелять. Скоро берега деревня. Муха взорвалась. Кор был снайпер, кор был снайпер. Был снайпер, калах кор. Ну, четко. О, берега деревня. А, что ли, да. Полетел. Блять. Бля, мне чуть швы не разошлись от этого. Атаватом, короче. Тукилимари? Тугуля. Ща. Ты так резко заржал, бля. Я аж возбудился. Да. Ты это кому, Киша, блядь? Ау! Киша, Я знаю. Я не могу ржать. Я, да, Что за фигня? Йоу! Я не могу ржать, Я тут. сука. Пиздец хочется, но не могу. Сессия для друзей Дембарма. Манак создавать дилер была. Тахта, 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 тахта. Да, еще в горле пересохло. тачку гробил, да, да? Блин, матом бы. А, я в мента попал, что ли, блядь? А, Я думал, это этот Марков бегает. Апанас. Апанас. Ананас. Ананас. Апанасик. Полетел вот то. Блядь, долго я скататься буду. Да, походу. Плейлисты. Вот они еще, пожалуйста. Мы отмечены. Ой, кто-то по мне Не стреляет. могу найти, создать тебе начало, да? Да ну ну! Так, В полете- кошмар, кошмар. В полете из меня с дробовика попал вот таким полицейский. Давайте полицейского за их убил, бля. А имбот был. Оу! А кто-то кто не Нет! Нет! А я маньяк. Вот тут кадюдё матом бы, блядь. Был Марина. Хорош. Афанасий заебал меня. Айка! Я тебе не мальчик для битья. А, да, избития именно. Почему? Почему? Я. С автомата? Теперь маньяк тахти. Автомат БД. Да, пистолет. Внутри здания. Бля. Ага. Блять, того ловит. Ебал Афанасий. А где это? Я типа их отметил, да, Буата? А потом дальше что? Нюхай, нюхай. Калиме меха. Аллара сохранить плейлист, б. Ну-ка, нам. На, на. Плейлисты. А, хорошо скип даже. Я же еще не отомстил. Чего стреляешь? Ну, бля, за что меня? Алла. Что я тебе, что я Пока. тебе сделал? Блядь. Он тоже хочет поучаствовать. А, во. Узкий! Узкий! Лимит раунд хас түүнү? Хэтте да. Месть, блюдо, которое подают холодным. Бесте. Хас түүнү раунд? А сколько максимально? Семь. Дофига, дофига. А? 7. 7 было. А, ну, 7 пускай А. будет, ну. Так, Бля, Металлатов. хорошо. Сосед, да? Я позвал вас. Ага. Телефон. Коля. Абаш! Ким? Эй, Фарас, телефон. Ау. Анна? В телефоне WhatsApp Фарес. WhatsApp В середине. Список WhatsApp дел Диамар. А. Баттарма. Он на вот принимает, да, он кирал. Ходит. Ушел Типа, Фарес. ДДД Говор. Ну, типа. Типа. Гений чинейший. Эст. Аба. Только можно на изи палкой. Слепишь забить. еще. Давайте. Фонарик и слепишь, а так. Да ну, я Короче, что ли? Так что если встретишь маньяка, слепи обязательно. Слепишь фонариком. Я ты на это. Тут же нельзя слепить чё, чё Можно, наёбываете. можно слепить, можно, можно. Не. Че, барда да? Да, А да. Кристина Кирилликс? Фауна Ребят, кибери. А, Кристина, ребят. Роны үс буолааччыта. Да. Бегите игра, работал линки, да. Угу. Да. Самый дорогой. Деградант, блядь, чё? Маньяк банда, мен маньяк буолум. Охуел, да, блядь. Ким, ким маньяктары? Свободная А, касса. Давай, давай Мимбасан, хаям. Давай. Хая, хая. Я не хочу убегать. Страшно. По двое ботать, да? А вот только тут один маньяк. Вот Когда, никто меня... когда хабахалов маныкта? Ой. Не, давай покрасивее. Жертву я Покрасивше. да. Во-во-во. Во, во, Маныкта. во. Маннык торт. Там команда маньяков. Почему только один маньяк? Мы же сейчас его загасим же. Ну, М, маньяк давай талынгыты. А ты я же... А как? Присоедини- Присоединиться. Присоединиться. А, во, во. В команде дери. О, о, Вижу, вижу. Чего? А, да. Да. Талын да? Ох ты. А, Бля, Киды хорошо. маньяка. Киды Ебать. маньяка задрал. Керемен, керемен бу. Маньяк поднял. Парус, не забудь слепить. Басыны ин тутомна, сайкот им латытым, ин тутомна вообще басын. Сосед. Спасибо, Это короче. фарс, Кешаны, Мен- хай хай Мен черный толстовка Хай это лактын, вот. если чё. Блин, наглый. Хай бегает. хай меха кешаны. Черный толстовка лактын. А где все? Вот Ты должен найти это. Булатта. Битана. Где Ана битана? билинду хандахту. А, куда тик парепыта. М. Я чую чью-то жопу. М, Сладкая. Грязную? Да. Ладно, А, я не туда пошел. Какого? Что? Как я здесь оказался? А как вы там вышли? Это как? Как туда залезть? Зелель. А, вот тут еще есть, да. А, Пошли, загасим его. Пошли, пошли. Давай попробуй. Не, надо было два маньяка сделать. Сейчас тупо затолпим же его. Привет! Класс! Не корва под Коля. А там Красавчик. Я не знал, что это маньяк. Я же не знаю, как он выглядит. Теперь знаешь. Дробовик. А? А, Дробовик тахуми. ну я понял. Встретил его. Вау! О, блин! А, коры, что ли? Ханары, ханары. Ворот, Ханары, тварь! Соотон Ай, бу. Маньякам, блядь. Кефиры тасыпыты. Резко там вот справа, блядь. Первое лицо Гаренка, но я тебя не видел тупо. Я чуть не обосрался, блядь. Уже лен так не будем Блин, тапок снялся. Так, они Блин, кавардым, де, сука. Да. Хотох маньяк ырахан буолла. Да. Надо было два сделать. И что делаем? Да, Ждем. я впервые поймал. Даша раб хаях пути. Я после этого Или Все такие- учатся на своих ошибках. ча. Ол киһи буолар да. Дигин да. Өлбүт киһи да, басы. Ас мин бытта, маньяк. Не-не-не. А нет, мин быда. Не-не, я ж тебя убью. Эн буолан да. Ага, кайбаки волонер, маньяк. А чё өлөрө Да, это маска пиздец в душу смотрит, че, бля, нагло. Ну? Вообще нагло. Шалахын, да. Хорошо, будем искать. Да, конечно. У тебя душа есть, что ли, да? Да, есть. Че не ври. Че битти. О, битті да, бубакын да. Не, можешь сразу игру удалять на бубаками. Сука, туруй даун. На! Бля. Easy ending. Как я промахнулся? Это да, вот. А, Кеша, Кеша. Бля, хорошо. Да. А че это? ЦСГ Ты виноват. А я чё? Вот я Фарест. Потому что... Ты должен был мне инфу давать. Крыша Торн инфу А почему арбуз тигни, а не тыква? Не знаю. Арбузик по арбузик. Сочный. Сочный арбузик. Страшно прозвучало, да. Спелый красный, да. Бля, страшно вырубай. Просто сапёры иди на мины, чё? Нет. Так, тихо нахуй. Я тут батька. Ну, ходи так снайпер иди. Тукач? У меня совсем другое представление было. Рандомно? Давай. Хаер, да? Как ты это представляешь, Коль? Абас! Уже Ну, да! красопёры. Пиздец еще и спавна. Пойду мстить. А если за борт прыгнуть, умрешь, что? Паха. Наверное. Паха хорчус. А, чего вы так развалились? Где ты, Лера? Ну, блядь. У меня игра залагала! Игра залагала! Сапёр, не убивай! Это был ты? Да-да-да, все, все, нормально, нормально, все, было. Үсірі жертва. Переключаться. А? Стрелку это на губы. Давай, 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 сзади, сзади, сзади. Хорош. Айка, Хорош, давай, хорош. давай. Хуя, Помогай, хуя, папаны! На! Я же бил тебя, какого хуя? Хорош. На, Хуя, бля. Фонариком Хайталым, просто по жопе. хайталым, хайталым, ки. Элербеп вообще. По жопе, да. Что за говно? Миша, ты кесетяска Погладил. таптал, утро жуйда на харбата тыква. И тут я обосрался. Коляны сразу өлөрмөн. Коля кухан бас спаун который. А, Бля. Маньяк полохана сразу коней дикий вараман, короче. В смысле, у нас Имей одно блин. и то же место возрождения до каждый раз? Да, да. Куамбай. Бля. Блин, троин, да. Ага, строй. Барин, троиный кабай. Меняется. Кырбай, Я холодею. Да, не надо мне пить. Уларьер, уларьер. Э, уларьер, да? Мехол рыбат курдукти. Маттама бир жер которого. О, меня Меха. ребята заханды. Я Михаил тоже рыбата вроде там же строю. Муннукка турар билген Рашаханда кара. У меня Станы? нигде не менялось. Даже после того, как побывала убийца. О, что? Блядь. Он уже тюрьму. Ханари. Веха да, да, да. Где именно? Ханарганы. А, бас басыреске. Били каюталар ехина. Вообще наглый кот алымыт. Бля, карбакал, Идите, идите, пацаны, возьмем численности. Да, ладно. Киви, киви, бу. Парус давай. У него все равно патронов не хватит. Бля, вы сюда же не стопайте. Да, да, Бля. вот здесь. Нахуй мне Ну, да, толпой. Он тут был, да-да-да. Он нос, нос барбатовал. Наоборот, маньяк прячется, да? Ну, бля, приходится. Явно. Анар в углу сам ролл, наверное. Наоборот, маньяки, дем был так почал. Будь здоров, Кто-то чихнул. Сусана. Санна. Будь здоров. Мен өлөр болум була. Э, блядь. Мен Бак кеситтер. А, ханна аргыды. Их кадр кота була. Аллара База за баз за борт чуть не прыгнул, бля. О, А я это? Где этот? Бу манна бар, манта кодан калбитим. Вот там, он там был, короче. Блин, через минуту у нас появятся дробовики, блин. Электелеос лучший, да? Это ты лыди. Михала. Өссө аллара барый. Балы барын көрейік көл. Өссө алларады. Тух барын. Не, Фарест это Фарест. Абы. Поменем. Хада. Ханда зарды. Аллара, Аллара бастыгы таскы Чугаха, чугаха. Давай, давай, давай. О, тварь! Ай, блядь! Да, пошел ты, сука. Четко катахайну будто. Бля, вы же там Да. этот... По каютам же бегали. Ага. Я там в одну заныкался, короче, и там, бля, толпа такая пробегает, будто... Я в этом обосрался, бля. Где ты, бля? Да, да, да. Вот. Бля, было страшно в натуре. Сука. Уже Кто-то из нас Ну, бля, все с фонариками, будто после отпизди его, бля. Бля. Маньяком страшнее играть на в этой игре. Ол инке олаха надо, маньяк. Блин, бары ты телем Да? Астанет. Куда Коляны сразу өлөрмөчү. Обещать не могу. Сразу каюта бар. Кенен дике барыма, короче. Да ладно. Аз мен мен тоққа тарабыт мен. Двигатель это. Да, олар бутта. О, какой это кто живучий, блин? Ах ты тварь. Иттим, иттим. Тура! А, бля. Ма, бля. Па! Чё? Уже, да. Он в голову попал. Я в голову попал с дробовика. Это как? Эй, Как он мансовал. выжил? Я, я Чуть-чуть не мансовал убил просто. меня, бля. Лакам это глупые, хараган им батат. Хада, иккерме хагаллы Ары чөтүргән гонят. Да, деньги кончились, да. Не, дробовик, ладно, пистолет еще ведь. Этот бронебойный, эй, да. Бара был. Миниганы. Деньги рассчитывали. Да. Барова, бара бит Только не ту инопланетную пушку, ну. Не, Охуенная Там, тема. там, там вообще без шансов. На корабле самое то ли юзать эту пушку. Да, да, да. Барзавр, барзавр. А чё за муск тен тохонюны? М? Бля, муск. А. Че? А, маск, типа. Маск. Ливень, что ли? Да, да. Ливень, да. Оно, оно там вроде так переводилось. Или таск, или маск. Ага, яким биле. Какого? Ас! Ка, уже Да ну нахуй экшон. меня запинались! Уже, да? Ким элерди? Ай, букуля. Афанасий. Апос. Апанас. Я только выстрелил в него, он мне въебал, я упал, и он меня запинал. нахуй. Бля, чего так быстро, на? Я, я думал, я... Где Алларанга таски ты меня ауту. Перекат тириумут. Перекат, там я упал, блядь. Перекат это блядь тевен Это был не перекат, я упал. Ты меня с ног сбил же, бля, ударом. Макс, Макс. Бите экран была это, да? Ох ты. Да. Бля, была А, сама почти тахсыбыт ойнойду, стильно бар дир. Окей. Көрүм. А бағла хоня? Противоборство. Не, Раунд 7. Так, последняя была. Маньяга ЛРБ лучше, чтобы интереснее было. Survival рогалик, короче. Сосыла. Надо. Ой, кинул. Бос бос хуйню. А я, блядь, тоҕо миигин? Сука, миигиннен киевари то, потом мин өллүм. Барыларын хайтлаан рабыттан ну на. Оль да оль. Помогите, мне страшно. Те Маркова көрүм. Афанасий Марков. Где, где, где он бегает? Дайте инфу. Куда? ЭПП. Мануал лучше. Секрет фильма был. Уже сказал где? Но. А чё так? Дождь падает. Человек был и резко телепортация. Ага. Ой, Кирилл там, Кирилл. Бля. А, Коля. Коля. Бакалалы да. Иди заныкались под толь. Ну. Да, Здесь там. очевидно где. Ну. Это обеевин ханааркытын. Бля, Кирилл. Бля. Что-то страшно становится. О, Дералара! Я вижу. Там же спалится. Алла будто. А ну тут три этажа, я на втором, ты чё? Ой. А, я понял, где они. Понял, Кидан. А я... Время заканчивается, чары, Рекса. Хай, вроде легко тееха. Самоуверенно. Арам вообще. Звучит как вызов, Индия, где? Эҕэрдэ олохтон дьэллэр аттык. Кын КФА элит кирде. Здорово. Чего? Дьоннор киирэлэр стримҥэ. Хай, 30 күн аллы. Чэ, дробашкатын хостаан оны түһүн. Он же Форест. Охталлы да. За борт. За борт еще он, бәткей. Это было близко. Чуть не упал. 16 секунд. Чэ, 10 секунд осталось. Вот. 9. Ири көрдүгүн елу. Аты хири көрдүгүн. А, була алла. Була алла. Бегите, глупцы! Чэ, уже Сайталан, сайталан, эталан, нах. Эй, подумай-то. Па. Бля. Уже Кристиан Впервые? Охтал, блядь. О, Разъебашили всех. Разъебашил, пахай. Она, ананаси. Эх. Сука, Кеша, бля. Кеша, бля. По-моему, целых, бля. Не-не-не, бля. Ну-ну-ну. Икер ты Да. Мен он не слышал. А, онис, да, все. Все, все правильно. Продолжим батар. Усханы доктор баллар иде. Дэтем, көрөх бедere. Доктор баллар балат. А, блядь, маны кайдак пропускайды оны? Такакка просто. Просто тахсан баран алыбынды. А то такак надо бары. Я все тяжелый купил. Я не могу. Зря я тяжелую купил, да. Так, мен туалеттан кэлем, потом икстен создавайдым рэ. Угу. Чё? Мочиловка 2 да чё? А где вы? Все, все, все в разных, все всех. Всех Да. всех. У меня тут никого нету. Мегами. У меня тут Нарталында. Фарес. Нарталатами. У меня только тут Фарес, да. Твоя шиза, чё? Еще иди. Бадик имер. Принято, а сухие сиди. Ким, бля? Кажи Тон, кеми. тон, да. Камера, Какие нонейм. номера, бля, Хуй заебали. его знает. Черт какой-то, наверное. А, Охуели, да? О, укулеле. Не, на укулеле не умеет. Бля, жара дикая. Тихите, бедная старая ты красава. В смысле жара? У вас жарко, да? Не, я просто подушку этот... Тут он вот бутон. М, М. Да не стреляй, я покататься хочу на своем мотоцикле. Война, ну. Война. Гастало тут, бля. Что будет? Мотоцикл Гранда. А, бля, ганда. Болар бу. Так, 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 кэллим. Ири. А сихиси диир Валер. Бля. В целях безопасности. Да, да. Чё? У меня машина... Бля. Бля, Это я. Почему меня-то? А ты Мастака все буду. Вы чё, бля, в десна бьете, что ли, друг друга? Дуэль Нирута разуму. Десна, да. Какие десна? Косой. Блин. Ой. Бля, не отмечается. Э, Ты че с минигана стреляешь? А, тройная лепота. Казино заданияларын оҥорго, бile. Агата Бейкер. о, Бile Э, подготовительная бля, ты работа. чё, охуел, что ли? Наглый Таша. Ары хатыр Джон Джон бля, Козел. Я сейчас еще... Эстеренкарна. Биан тынчы берилер ола после. На, бля. Кастом калыбыт потом. Готовили. Главное, машину взорвал. А то ждем, ждем уже. Ждем уже. Ну Ага. там же что-то эти же хотели. Поменяйте, что хотели, что На Понял, другую да. пойти играть и башить. Ну мен хаян бе. Задание алып толорум бе. Ага. Ну чё, бля? Хранить теха. А, манекен мариту. Тып-тып-тып. 9. Сохраняем мои плейлисты. Ой, тварь, меня красим это. Хлопки горячие. Yes. Сладкий. Красинки Сладкий бакенна. Аркада. Кеша совершеннолетний аки. Аркада. Э, кастом кайын килбакенна. Элбах боларын курду. Можно? Ладно. Это неохота с вами этим. Так. Бля. Закрыто. Мои друзья, играющие. А, Талатом. А, такие будто. Валера, Кири. Команда Вайдер. уцелевших. Валера. Спасибо. Спасибо. А, не за что. Спасибо. А, спасибо за пулю в голове. Не за что. Команда уцелевших-то. Работает, да. А эккаунда, он бир, он келы үлден, что ли? Арес. Да, ну, да. Ага, раз телефон курили. Э, Бля. Фарс. Бля, фарс. Ханагек сайкот кенна. Сайкот. Блярс. О, кот. Блярс. Блярас, Вовок. Че? Марков пока кирбаке. Бля, херялы та. Ага. Это ананасики, ребят. Би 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 ки кеме. Күйді бу? Мана юти. Манна тура пиздигин вот. Один из... А, Блин, ясно Что за тогда. команда уцелевших? Хуй знает. Года, Э, ебать, года. что ли? Марков Киранду. Аки беп. А, че год, че? Доджбол, Молотов. Хотя 2 на 3, Да. что ли, если по команде ла. Ветряной мельница. Да, Что? А, Двое против троих. Хорошо, с фарсом. Че это? А, Викин колялы. Ясно. Да. Ваша ставка, да. Сотка. Косарь. Я же могу Я ноль поставить, да? 300. Мгм. Да. Да, да, можешь, можешь. Бронежилет, бронесумки. А, в смысле? Че, погнали. Броник лы, броник. Зачем? А, Коля, Команда короче, уродов блин, какая-то. ют это. А чё у меня фингал под глазом? Сам баран олоротто. А, биһи талыытта. А, биһи котабыт. А, биһи Кто, котабыт. бей, бей? У нас молотки. А, хем бир хоре. Бары охсу Это забив. Что делать? Не знаю. На твари. Үрдүбүтэр, блядь, маллар кэлэн охтун диэхтэрин сөп. А, Да. Весело. Повторы. Умаялы? Асихиси умай. Повторы. Ты что делаешь, А Ваня? чё я горю-то? Молотов. а. Не, ты дымовуху, да. Ай, ёбанай. А чё я горю-то? э? Да поктану ты по мне. А, я попал. Бля. А, мерлим. Мы сохталым. Па. Харчес, блядь. А Подводишь? че это? Колесиком покрути. Я сразу пацан. вышла. Вас трое, блядь. Да-да-да. Ну, ну вы же самый опытный. Изи, катка. Я вообще Самый не опытный. Вы все равно Харчес- двое против двоих играли, потому что Фарес там вообще потерялся. Ну, блядь. Короче, самый опытный, ага, блядь. Охталла же сразу. да. Ну, бля, в опыте запутался своем, блядь. Чисто на скеле вниз, вниз прыгнул, да? Ну, бля. Один булан, да, Коля? Охталан. Эй, пошел, он вот. Я сгорел в бою день, да? Да. Более черепушку проломили. Жопа сгорела. А ты, бля, лолли. Где Валера? А? Блин, жестко элбахта уматта менде, асихисяны. А, у меня велосипед торпит. Бидеров. Икките опытым мени. Үстеду. Алёк, ты это. Бля, Антона на подавке. Сука. Это рандомный ты, да? Ага, Мусорку опасти на рандомно тера. Тварь, барбат. Колесиком покрути газовый шар. Абаз! Ты меня выкинул, блядь! Фарес. На! Хорош. А, чё? Да не, Сбил бы в эти, конце, блядь. окно выбора А? оружия. Блин, тор предмет калентисте ровно, сука. Бля, чё так изи, бля? Ну, бля, пиздец. Бля. Вы играете А, или нет? Заебал. Бля, даже не почувствовал. Не, Балкалар Молотов блядь. говно ведь, короче. Ким, Один. Короче, нахуй, Молотова на вертема, блядь, теперь. Бесполезная тема. О, мы наха. Фарасун крбаха. Ахсихиса. И что сразу фарс? Блин, Молотов вообще урон бербет, я так А мы понял. типа не слышали и не будем ничего не делать. Да, да. Это Ну, Будем стоять там в сторонке Да. смотреть. Его убили! О нет, кто Бля, это я- сделал? Я, может, не умею, зато я умею убегать на... Загадка мира, на. Как их вот это люди, эти не правда. Ну, бля. Чё, бля, на пролом бары. Тупо. Сука, что происходит, нахуй? Уже ладно. Йоу! Они идут, блядь! Беги! Сильно! Абаз меня охтанры! Абаз меня блядь, ебаный пропеллер! Пропеллер сраный! Это медленно, что ли, пропеллер? Ой, Да, бля. я живой! Давай, короче, живи, живи, Нет, живи! я упал! Фарус, все на тебе! Какой фарус-то, сука! Давай, давай, короче. Кырба, Фарас, кырба! Кырба, пар. Не, не рискуй, Ой. не рискуй! Охтума, блядь! Используй Ох ты, глишку ох ты. кулаками. Ой, Зажми Ты тап, себя зажми кидаешь тап и вниз газовые шашки. потяни! Ты сейчас Зажми тап. задохнешься, дурак! Зажми тап, Блядь, лучше этот. Рукопашку возьми, Молоток, рукопашку. молоток. Блядь, куда ты упал, А, всё, дебил? Хорош, хорош, Фарас, лучший, затащил. Ну, Ой, тя. Сука. эх, Фарес, Короче, красава. как- Как она упала? Легкая, легкая. капец ты, Ну, чухан, нах. Изи. Бля. Что-то слишком просто. Почему Просто так? не почувствовал даже. Ну, Го дальше-то. Бля. А там хуйня. Пропеллер переталял. В смысле одно убийство? Какого хуя? Ты стоял, ничего не А Ты делал. сколько хотел, блядь, ты тупо гранаты кидал куда-то, блядь, в никуда. Бля. А я вообще лял, санграма, так что... Кирься, Коля. А, бля. А ты карта, да? Ага. А. А, снайперы и утки, да. О, наконец-то. А, биир снайпер буолар. Ини. Кимниин рандом. Но. Мм. По, по уровню рара ведь. Ага. Рандом. Two try to survive. А мы в какой команде? Первый. Биир снайпер работ. А, команда А, бери доктор Бутта. Мы, Икен, мы икен команда- снайпердер бile. Икки командалар. Мы команда А, да. Ташер. Ага. Че oldu? Ща, блин, друг блин, агарлар. Бля, я не успел готов нажать. Было. Эра А Фарс, чё у нас только покажи ножи? Весь свой aim. В натуре. Чё, Ой, мы бля. там- А, бей А, блядь. Вы сейчас бегаете, ага. Че, ладно, иди. Вообще этот наглый. Мы должны дойти до ракет, давай. Где А я, они? блядь, стреляет, пидоры. Эй, эй, предметы ты они по нам стреляйте. Там сверху... А, спереди. Сверху нету, это не тот уровень. А, пха. Галя, ведь. Детрана не Абасти. Там же... А ты сирга, блядь, ходил была. Ой, косые. Ой, че. Блядь, И а, тупо аптечек тут осталось. нету, сука, Куан один. А Мы у не меня косые, мы мимо специально шпинта это делаем. Даем вам поиграть. Че, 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 там подряд косой. Ой, конец, бля. нет, узко, узко. Я пошутил. Я же пошутил. А я, блядь. Сир, Э, сир. Фарс. Беги, Кем Коль. басыгор? А А ты, тебе не жалко. На, минус один. Сос. Троллеры козлы, блин. Абасти! Того чё хочу Голова подуйте. Э, пошел нахуй. Абас курдук, блядь. Нахуй чё хочу боты. О, о, Төбетен быктарым барын турап батта, хай курдук. Ну чё, пацаны, сейчас мы побежим. Да, теперь вы побежите. Ваша очередь. Ну-ка, Быстрый ну-ка, нажали. давайте, АВ, покажите. Фарс покажите. затащил, да. Фарс, тулах. Очень Фарс. О, джей, Да. а мне тут гмак, А ты в той, в той, Курица затащил. в той катке просто пропеллер затащил. Ну, бля. Охталыр вот так, короче, пропеллер горов, но он меня охтюрен сюда сразу. Сука. Арахамусан бастуки шайкоты просто скатывается вниз вот так. Ну, бля. Бля. А, ебаный. Что Кеша, так долго, ну? А, готовься. Готовь жопу. Не попадешь, не попадешь. Хоручос. М, Ара, хоро. на ходу. Ча, бегите вперед, я за вами. Именно. О, бля, о, бля, чё? Красава. О, абаш! Изи. Что? Вы чё, блядь, гоните нахуй? В смысле сайкот, бля? Все, Да. изи. Красава, изи. Что? Вообще изи. Изи. Пошел нахуй, сука, читы подрубил вот блядь. Меха доказательство, Бля. блядь, стрим какой раз. Стремил раундери. Пошел, бля. Как, как обычно, че ты подрубил? Ну, блядь, нельзя так Бля. попадать в этой игре, блядь. Так, нагло. Это, Бля, сука, Коля. невозможно. Бля, а мы думали, ты честный человек. Ну, бля, еще и, еще и стримит там. Эча, Ну. бизде хоттар угутун. Сам Да, себя да, да, да. Просто позорил, возьмите поражение. Учитесь Да, проигрывать, да. сучки. Бля, именно. просто Это, это, пиздец. это ты умей проигрывать, мы же тебе не подрубаем. Ну, бля, Бля, бей Ты Серег, сука. Ты, ты не смирился с поражением, куда это и тебя подрубил привело. читы, бля. Да. Я просто, я просто. Вы просто слабые. Бля, Коля. Короче, Вы не вообще ни разу умеете не попал. Вот. бежать. Эс, это ты мы ты А, да? Коля, ну Фарс, фарс, Коля, Коля, ну, А, да. Бля, Коля. Коля это да, вот. Потом следом, блядь, Кеша, нахуй, все, пиздец. О, тварь! Лю, что ли, Повезло, уже? Уже, да, зай. По ногам, по ногам, по ногам. Ляла я, блядь. По ногам. А ты не подсказывай по ногам, по ногам. А чё Бля. стрелков так много? А, Потому по что очереди их делают. дохуя, Олин. По очереди делают, Баланса да, нету. да. Мгм. Сахар была, но че говно этих сахар десада. Ну. Ты этим быктаран Бля, кер быган сада. Ну, бля. Часика, да, без, без читов там. Да, без читы выруби. Э, ими басылды типа в начале. Не, нам-то повезло, нам Ну, мин онньотон билигин бу һырыга, онньотон, Сразу же на респауне. Ага. Алертарит. Во время загрузки. Көтөн келе эргерге. А чё, бүтэйгэр тиийдэхтэрин туох баары кинилэргэ? Базука, он трансфер. Или базука. Убиваем было вас ножами или как? Убиваем с Там ножа, базука да. сверху. Ты видел там расстояние какое, блядь? Там сверху базука. Ножами, блядь. Ну, ножами закидаем, значит. Сейчас, погнали. Фарс, беги первый. Фарс, беги первый. Блять. Давай, сюрин, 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 сюрин. Там после каждого выстрела перезарядка это, да? Ага. После каждого третьего, да. Затор. Где психологическая, он не гномна. Блять. Фонарик себе такая. Вот. А, вот, вот. Замало. Бля, турмары даун! О, хода тут нахуй сюда. Караты нах. Оль. Это... Фарсы хаярат. Ага. Бля, кем его? Фарсы. Төттөр куотар я. Блин. Хорошо, бля. Давай, Коля, нах, я гдыха. Че он будет Давай, делать? Гдыха, давай. Да, оружие будем собирать. Коля, сюр-сюр. Не упади, Коля. Ох, Юрий, нахуй. Оль, сюр. Ноги ставим, ноги. А, я хуру на атаку. А я умею прыгать! Бля, лучше не прыгай, тут стопорище везде. Ох ты, ох ты, блядь. Последний ты вот это. Последний. Не, да? Ну, там базуки, гранатомет. Ага. Ой. Давай, Чай, давай, дорогой. давай. Ждите. Не-не-не-не-не. Ты куда? Красава! Бля. Фарес, Коля, Коля. what the fuck? Бля, Фарс! А, Заберите его все команду. Ловут нахуй. Да, угра, угра, не надо. Че, как Бит тащи гынар кивар бола бе. Бля, чисто, бля, дельфинчиком бордат. Бля, просто нырнул нахуй, неизвестность. Ну какая они, больного пидение уклюжие бы Ну да, кстати. По жизни. Ну так-то да, если. Бля. Все равно, бля. Все юрит-то. Бля. Либо жестко нахуй юрит. Тут это говно не работает. То укрытие. А, болар. Эти... Төтөр тағы хүргілі қыраны забодар. Здорово, Бастан, ты школьник. Айка, айка. Школьник. Ну, надоедливый ублюдок. Заебал. Поменим! Саатар атақтар бітін костеллер коан бай. Не? Ну, ну. Тут сейф зон дехай. Сейф зон. Сохранение где? О, бля. Оба. Лох. Лох. Ой, ладно, я пошутил. Лох. Ай, Это тварь. Ай, тварь, это Сразу узкий удар Изи, изи, бля. Из-под Даже не вспотел. Жестко подебил, да. One shot, one kill. И куда ты ты канигну. Меха победы не толстой. Ну, дружба победила. Ондар карта кадр была ты. Дружба, бля. Это 16, 15, день тогой. Что? Да. 16, 15, 13. Очки, очки бля. Ты горах тебе день. О, очки за игру был набранный. Типа как в тень... Эй, в гольфе буду. А, мотоцикллардах бар бат. Получение денег-то. Бля, жалко я 0 поставил. А, денег что ли? Коля, Коля кел биһи команда. Калигачик. А как? Иккис команда. Команда, А, команда. Оставь этих пидоров, Эндин. Не оставляй нас, Эндин. Коля, ты, ты нас кинешь, что ли? Не оставляй нас, пидоров, Эндин. Да, Ради этих голубков ты нас кинешь? Ты почему там ставку положил, из-за этого не можешь перейти? А, да, Я- нет ставок. Да ладно, нет, похуй. да. Го-го-го. Бля, кто эти ублюдки? Тойко, ты хорошо, А вас все верхом был ахмата, бля. А, А, что это нормально. такое? А, тут уже А, машины. Бейди Да, ты тут лама машину машина. можно скидывать. Лучше машины хаян, бейди вот. Э, броня ты наглый, ты А, чё? бля, ты чё, дебил, блядь? Полетели вы тут. Не по мне, блядь, не по мне. По машинам хуяртили. Да, блядь. Это мы Ну, Машины по машинам это ладно, да. лучше. Там же нет А. укрытий. Нечестно. вот. А, окей, окей. А так бля. чё, кахтун Ай, тут? Ну, бля, хорошо сразу, первый пошел. нах. Опа, рыбкой, блядь, сразу. Бирминг курдуки говорят. Я не заметил. Да ладно. Волну. Да ну да. Блин, главное, трюгантюха надо. Мгм. Көрөөн ким тура бүтүн кэрэ кэрэ Эх, тяре. А там трубы и машины, да? Еге. Ага. Препятствие. Умрук надо. Бульдозер дерюмар булуктаахт. Тетран Ой, не так. надо. А чё, просто по машинам? Отдельный карта. Да, только по машинам будем стрелять. Честное слово. Окей. Коля запомнил. Коля Э, запомнил вас. А, а, Давайте, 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 Барбара. Не, Нахуя сразу? Куда бежать? Бегите, глупцы. Тохта, тохта. Бля. Бэм! Давай, асихиси, бардын, бардын. Это матема пока. Блин, Теперь у меня беги, там теперь. забор улетел, блядь, я вместе с ним. Асихиси, Какого икса, чёрта? икса, икса. Бля, Нет, выжил. Он выжил, да. Па. Херен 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 херен. Давай, давай, папы, папы, икса, икса. Нормально. Нормально, Мы нормальные. О, бля, нихуя себе. Гаса мотоцикл. ну. Мотоцикл на газ, да. О, Давай, козел, барабата. На, Э, все ГГ А чё? А чё? А, О, вот, это. Пошло на нах! А, Оль! Нифига ты там Красавчик. в трубах запутался. Биди диварыхана давала охота. Бля, ну, Да, да, да. ну это пиздец. Билер был по себе. Да, нормально, айка. Есть шанс. Да? Ну, ну давай, амбастыковар. Так-то, Если ты уверен. Тохтар, тахпытна. Макс? А, Эхо варда сеть. Тох? Сеть бары үтті эхо. Бар, ага. Меха сетин алла. А, Таханышы. О, бар. Не, Дискорд. Тепигінде. Бұғла. Или энду. Ну, мен даны. А сколько... С кем Миганер, блядь, блядь? Мен Фарес. Ах, Я, я забыл. а, мен, мен распидим. Блядь, ублюдок. А чё мы? Это, блядь. Снайпер, да. Погнали, стреляем. Ща, по машинам, по машинам, Фарес. По машинам, да, э, э, бля. Пиздец, тупой, я курдук объясняю. Машины это с колесами. а, не, да. У тебя Они не колесами. А почему аптечка тут блядь, сразу? Рано, рано. Да, Зачем? рано выстрелил. Блядь, я уже покоцался, у меня половины здоровья уже нет. А, блядь, забайтил нас. Красавчик. Это Мангадемин. Да, Туман, понимаю. блядь. Кто стреляет, блядь? Ну, кутаман Точно не я. Да, хорошо. We have, we have. Хера, хера, бада, А, бада, бада. Страшно. А как что ли? Дебил! А, зачем следующий? Кто выстрелил? Ой, бля, ну, ну и как? Ну и как меня тахсам? Така така так. Убайтигин, убайтигин. А, не Не, он там застрял. Во. Давай. А. Нэһиилэ, нэһиилэ, бля. Опа, бля. Охталадым даже. Ну, бля, манна турбаларга ин. Сука. Сейчас Куттална. байтик будет. Карен, а, Блядь. они забайтились. Каким это? Хуй знает. Ах, ты. Хуй его знает, Стреляйте. видимо. АБС, вы чё, блин, Ты тут, там, бля. тут узенько. Пара с- Блядь! Пиздец, у него пока узкое летит, говно. Тихо, тихо. Не, не дал. А сихиси хадахас выкинь. Easy, boy, easy. Да вообще невозможно. говорю. Давай, пускай мотоцикл голый и ДХ потом тебя Давай. Поразбиваемся там нахуй. Парус по-любому лед, ебать. Не, главное не спешите эти коробкаларгайн. Блин, а король. Гадон Севен Хау киде. Здорово, дед, здорово. Ух ты, где на тебе. Куричи чи здороволарын дед, здорово. Бля, Сюка он, сюка он. Гандон деп этим, гадон деп этим. Да, вот Гадон. она, я послушалась. Блин, а этим ботом такой. Ну, послушалась по. О, танкалар имбалар импат, я только что заметил. Вот, мы должны до них добежать. А, один. Тя- Фор, фор, фор- Төтеләп тә харазы. Давай. Фары сам справится. Кемер уже Чек кудесин. Пиздец, да. А я им тропинку сделал. Вообще заебись, да? Да, трое нуля, он. А, кстати. Ах, я живой. Я вам пиздец заебись трамплин сделал, пацаны. Не-не-не, уже уже. Я скинул. Бля, здесь осторожно, Эрнарентинга. Абат! Абат! Почему ты встал и упал? Что это было? А вас, блядь, второй пошел. Два раза коврик тратили, бля, не все. Они не У зайдут. меня тоже. А Тут осторожно, Просто вперед. О, ща осторожно, осторожно. Хорош, хорош. Это Мари. Как ты это прошел? Бля, Убить меня, ну мы пытались. блин. Ну. Я просто... Я мини-шаг сделал. Она, блин, два шага сделала, дура. Мини-шаг. Мини-шаг, блядь. Блин, кто брат такара, сука. Да, Бля, да. надо кулёт, очень загоня. Ме, меха, тоғаты. Бля, пиздец простой поварука. Кэлен Бля, бля, кто бы говорил? Блин, Кеша нормально тюсте коробкаларга. Потом встал, а потом упала мисковая. У меня Ани- это брат анимация два как раза хуй. коврик тратили. Ты морал, да? А, биде турда еще об этом. Поронка. Я думал, о, нихуя себе, какой красавчик, где она там. Потом упал сразу. Оказывается, говно. Моментально. Оде. Не, это Марин, где багался эти коробкаларга, Артур Баларга. Не надо. Не надо, пожалуйста. Вообще туман. Вообще Вы туман. поняли? Да все заранее спустим, как бы. Не-не-не, оны тоқтыры тумарын турбалары. Оны там спуститься пиздец сложно. Ну чё, и чё нам делать тогда? А тут доверяем, брат. Сразу, да? Ну, трубы только не трогайте, трубы не... До мотоцикла. О, турбан на До мотоцикл. Трубы не трогать! Я не трогал. Бля, Троян, ты выстрелил, да? Ну, Поверх, поверх Где ты труб нахуй тебя Это кто из них? Массину, Я блин. отвечаю. Это я. Это нет, не я стрелял, блядь. Бу масына. Блин, машина... Ой! Ты чуть не упал, дебил. Станы. Станы. А там- Не, манекас Если ты Опа! будто, блядь. О. Ебать, я Ты гений, чтобы да? жизнь медом не казалось. Блядь! Кена вот тут, а. Машина сгорелась, блядь. У меня паника такая, и я упал. Бля, тут даже, тут даже это... Заскахаты народ, ты заходи. Изи, Мало тупо РГ делали, вот ты где-то там орни. Блин. Эти ходил сатался. Сука, вообще этого не тохторун истеллер, эмэһэлэринэн, конечно. Трубалар туралар это. А сухие сидеть это? Да, это тут что? Чё вообще тут? Не, этим. Ну, это там. Я по машинам изначально... Давай, вообще не стреляем. Массыналар туру жалар. Кереме вообще талама. Хорошо, хорошо, подойти. Ханыхал тиелдер. Вот интересно, просто бәдірі... Бәдірі күстеріне тиделер. Я вообще не стрелял. А мы будем просто следить его. Ну, Коля молодец, вообще ничего не делал. Красава. Давление курдукте. Сарказм курдукте. Чабастан. Да. Бим! Сах курдук чувствилер үйен сразу. Бля! Бля, мешок курдук чувствилер, блядь, Бля, кто говорил? Я как балерина. Жизнь медом не казалась, это он, блядь, на сегодня. Да, да. Да, только не по мне, не по этим трубам. Со скихиси делайте, что хотите. Да, давай, давай. А там только один мотоцикл, да? Без вас справлюсь. Да. Икки бар. Тебя давай, Асихиси, вперед. Бум. Блин! Сука! Херен, херен, херен. Керемен, Я не Асихиси! Ладно. Асихиси халын, да? Я живой, блядь. А там мотоцикл остался еще. Вообще Я живой, блядь. Да, тоже. Ты нахуй что ли? Убейте меня. Не-не-не, тохта, не тох, бедным. Аллара, аллара, вообще аллара. А, он аллара. А, он аллара. Это баг какой-то. А ты живой, да? Ебните его. Да, я живой. Хайдики А, во, выдержите. Ща. Машина кири, машина кири. Машина кирал, да. Да я в машину бегаю. Только ты найди. А он нас Я тебя не... А, о, я вижу тебя. Бля, пиздец, кальбип машины. Ты еще броники им, блядь. Я тохтан стётка. Иисуса. Трабы такие наглые. Благодаря мотоциклу выжил вот. Да? А, мотоцикл кто-то, что ли? А почему Коля тогда не выжил? Ну, бля, я с мотоциклом в воду упал. Она, ты я тоже с мотоциклом в ручеёк упал. И выжил. Эти багнулось, багнулось. Блин. У Вареста хп меньше. Бедный, ты Марин? Не, это Марин балст. Не, нихуя, блядь. Я случайно, Трой. Эти морды Я думал, все уже пошли. Нихуя Я думал, все это... Бы жизнь медом не казалось. Не-не, это вам балл, балл, туман. Мы сами сдохнем, тебе мотоцикл, тебе блядь. Я же сам умру. Не будем, не будем, не будем. Бля, кем мы под чума нахуй? Похуй, я не... Сука, чмо, иди. Так. Эмбасы варя, кем Ну, чем эмбасы говорю? Я оружие не подбираю, я просто стою. Блять, сахар теперь было. Хоп, айка. Вот так вот все равно делать, придется когда они их подойдут. расстрелять. Когда до мотоцикла зайдут. На, вот это тара. Не-не-не, не стреляйте, мотоцикл, мы же не стреляли. На, нихуя, стреляйте, пацаны, похуй. После мотоцикла это будем? Да, после. Вообще поебать, как-то на победу. Не-не-не, по... Көрөх это ола, потом победы ради просто погулять. Не пугайте, блядь. Пугайте меня, пожалуйста. Ой, блядь. Давай. Ой. Давай, олар, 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 олар. Дебил! Bütün да? Ну-ка. А, бля! Айка. Ой, блядь! Я не попал. Вы стреляли, метко, метко сразил вас где-то. Асихиси, блядь. Это ты же уже падал, поэтому я решил на риту тебя подхватить. Чмо нахуй. О, зато уровень повыше. Блин, чё- чё- Это так вот Пидораски. А дальше Ай, что Валер, будет? кибакин. Рыба. Модель. Здорово, Лера. Продолжи тенора. Корюхара, все Чё, тухпар. а куда желтый подевался? Ушел. Где это полыда? Бетя. Ким А, ким? тупо. Полный солнца, вот лучик, да? Когда нас А больше что это такое? Run for your life. Лучик Бобаха. The mafia in Коля, бей, society. бей команду Ватеркир. Коля, Ставка не- не лама, уходи. блядь. Коля, оставайся. Давай, давай, Кирман. Войди в Кстати, меня. ставил секунду. А так тебе Гадастана? Ага. Тут нет Ком- опции присоединиться. Пахай, села. Да. А, читану. Охот. Готовьте батарейку. Кимет мякин кымһарда. Кристина Кирер. Валера Кирер. Бир бир ким надо. Я спать сейчас. Завтра работать. Бир миссия была. Голос все дальше и дальше. Вот, бля. Валера. Ramp run into the... Ой. А больше Это чё? А, типа, вы должны это в горы пойти, а мы должны скидывать эти транспорты, короче. Ну, Типа, ваш- ребят, Да, что ли? Бардын төтле, знаю. Царь горы на вразе курдах. Ага. А, бас, бля. Бля! Это самосвал же, Вы блядь, надо. Охуели, что ли? Ага! Тут укрытие, оказывается, есть. Бля. Бля, до них еще успеть надо. Что там происходит? Я же... Об, отох. Юхэ тоғырвадил. Бум. Беги, Бля. Форрест. А, все что ли? Что-то изи. Тупо масун раскинули и все. Да, что-то вообще не Бля, самосвал почувствовал. приехал, по ебалу дал, я выжил, блядь. Там машина просто сбила. бля. Не почувствовал никого. Стрим находил. Блин, Сейчас посмотрим, что там у вас. Заскохан тоқ булан гора. Рампа. Блин, сразу это ланкером барахтара, по-любому. Давайте сразу их Не-не, загасим. когда они забираться начнут, короче. А там Вот тебе уже кики этот, дота. горючие бочки, если они там останутся. всё А, взорвутся. масаналар дахпыт беха. О. А ты веришь? Ага, ты верить. Это просто ты должен уворачиваться от этих мусоров. Ага, понял. У меня есть тактика, Только и жестко я ей работает. придерживаюсь. У меня сначала был какой, какая-то тактика, да? Халар батыт, а? Нет, не надо! Ублюдки. Сука, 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 сука. Бля, баб вроде. Куда другой медленный? Почему я медленный? Помяни Нет! меня! Нет! Бля, Айка! Иди, друг друг. я живу, я... А, вас, бля! Ебануться, блядь! Ты забабига, блядь! А я, сука, нет, я умер, я умер, блядь! Бля! Я живой. Токи не тарин. А сейчас медленно. Я упал! Как? Хуй Трое, знает, мы просто. только с тобой стали. О, гри, гри, Бля, Ой, Валера. Да, я вижу, вижу. Я трое не лезь Валера. лучше туда. Почему? Бля, Я тут сэрэн, сэрэн. Кине морали гномей. Изи. Валера, да. Бля, какой изи! Видите его, встретил его. Шейкайр Мутрода. Бля. Роу. А как вы упали? А как вы упали там? Ну, Я не хотя бы. знаю. Сначала, короче- сначала... Халя спрыгнул просто так. Ась, о, пиздигнар, туха. Бля, Мен, короче, Фарес проигрыш. тахсан испедим. А, Бля, мастерынан тахсан испедин, да? Ага, мастерынан Красавчик. тахсан испедим. Красава. Потом я подскользнулся. Истим-то. Надо Через shift выходить. Кырдык. У меня тактика есть. А, через shift. Я тебе волна ны тахри. Ага. Басты волна рах бары. Мгм. Потом дальше. Ну давай, эн хайа меню тахсан көрүм. А, Вот интересно, үйэ туох баарый. Беременка ехать, короче, нормально идти. До конца дойдем, то есть. ну, Кристина Гавнана. А, ты Ага. мастер это одни, конечно. Блин, говорю. Ага. Раза дела. А тут же, оказывается, бочки, А, да, которые подожди, у меня взрываются, да? загрузка идет Ага. онлайн, да? Ждать А, не не получится. хавал. Но... Бля, пиздец бытарал. Ну, бля, почему? До этого уже, типа, вообще нормально, уверенно же бежал. О, Может, это баг помяни. какой-то? Хуй знает. Кеша, останови их своими руками один. Бля, Ой, ебать, ебать! Ух ты, ёбаный в рот, бля. Ух ты. Понял, рад его, бля. Ugh. Основной карталар. Нет! Люд. Они еще живы, что ли? А, Коля. Живы. О, блядь! Я... Ебать, Коля везучий пиздец. У меня нет оружия, оказывается, хорошо все у тебя. Бля! Да, я понял. Колян меня за Всё собой изи. потянул. Вот. А. Бля! Блин, так хорошо стоял. все-таки весело, чем, блядь, стрелять, оказывается. Да, да, да. Бля. Сука. Там еще только один картар, которым надо с помощью машин сбивать платформы и таким образом убивать этих вегетрокиллер. Они с А. РПГ стреляют. Ди. Меха Ол- автомата там халара рынгара. Дигинде. Ага. Вот тебе. Блин, хорошо, сэн хаямар, а не марки, не главное. Я вообще стоял, что ты чё? Мин сюрет турум, короче. А так бу Apex уолаттара автоматтары бартын ылаһэллэр улы. Пидорасы. Наглый. Пылесос ты. Ну, не. Ну, бля. Да. Но... Оставьте, оставьте. По одному автомату норм же. Вчера. Барда, барда. Ыц, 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 ыц. Кры, кры, Да, жестко ну, такой. Сиртер, сиртер, вообще тохтамана. Кирина Кристина. Ол икки Кирина. скалды, яхана, икки скалды. Не, я что-то засал. Я засал, я засал, Я понял. прости, прости. Я понял. Ой, а ты я выжил? чё, в открытой сессии, что ли? Да, я дошел. Ой, бля, Мгм. нет, Да, нет, да, нет, да. нет, нет. Ты бы видел, что у меня тут. РВ, блядь. Да, Коля, ты Я бы жив. видел, что у меня тут мини жестко полносмысленный. Сука. Бля. Изи. Бля. Битта, да? Я забрался. Пацаны куда-то наверх. О! Нахуй станари. Тоҕо бытааран аллым ынайды. А то бус биттай. А, бу спятты. Нет! О, Дура, блядь, ебанутая коза. Ай, бля. Коза. Вот. Жестко. Я, блядь, нахуй Да, до пацаны, вершины готовьте дошел, жопу, и, на. блядь, она упала. Она решила, блядь, нахуй Нет! соскользнуть, сука, тупая. Блядь. Зацепила была. Конечно, битек масыным, блядь. Каен надо. Oh no, мой телефон. Oh no. Oh no. Элермен, хорошо. Драгон, нахуй. Тварь, хоту короны! Хотел. А, Хорош. ясно. Жестко галяк тугун буттар буттана. Ну, блин. Барьер. Эме буда. Ага. Ясно. Ясно. За мужика же прохожу. В прошлый раз за женщину. М. Хахан кадр тох. Оцените. Мне нравится один раз дуре. Ну, бастакы чугайте. Да, лучше читер, да. Маньяк ты. Последняя вообще фигня. Языки там. А за мужика ты это еще не проходил, получается, да? Тугу, маны да. Угу. Ох. Тут надо пентхаус купить, чтобы это разблокировать. Все, это Мгм. битялик китту делают. Ты на мужике только купил, что ли, пентхаус? Да. Ага. Мана, типа, только с друзьями можешь. С рандомами, бля, трудно. Одни дебилы Окей. попадаются, да. Короче, оружие надо, не какари. Короче, позитивное мышление не насчет Я, друзей. Лыма оружие бардын. Ой, дя, красавчик. Блядь, Кали, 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 ебанутые кали. китайцы заходят, бля. Неси кали. А я пока пошел. Мгм, Молодец. Вообще. Кальянный. Просто стой, Колян, просто стой. Не шевелись. Эрен. Бэхтанкин, Маска блядь. перезапись. Блять! А, пока. Бля. Ты умер? Да. Бля, красава. И Блин, чё мне кальян. им бросать теперь? Бля, меня чисто с отпуска как будто призвали. Кальян на пулемет. Ой, ебать. Охуеть, охуеть. Бля, Макс. А я? Пиздец. Пизда! Бля! Ага. И кальян лорбанула. А, да? Ага. Не надо там долго стоять. Нюргун Хавров, здорово, Рон- здорово. Мы оба не стояли. Чё, куда? Кто? Тачку позову. Кам битер, кам битер. Последний, что ли? Битекини? Блин, беги вперед, он битер было. Битер было. Ага. Пхай, не ты. Нам брал, что ли, бля? Дайте фору, бля. Сори, босс, тебе это. А ты ха. Хорошо спать. Но раньше это в дом Анилов, что ли? Ага, типа, О, мы так да, пыталась и да, таких да. ертать. Нарадах темр. Масына хайх. Все хорошо. Я не буду стрелять, а чё? А что? Наглые вдвоем стреляли. Я осталась. Сиртер, сиртер вообще кискала. Мы успеем. Неси. Нет, не успеем. Мы Не успеем. успе... Не успеем. Поград, Нет, у меня нахуй. буст закончился. Мехаме. Че, ладно. Я труп. Фарес нажми, который что умеет. Я труп. Я труп. Бля. Я труп. Я живой. Я выжил. Ай, камасына. Ай, Блядь, Алинда. А, масына О, Он типа так я опустился или? о, Монопробка уловата целой. Тори, тори на наглый вообще. Да ну, нет, О, Валера, иди. нет. Ху, спасибо. Тангара. Тангара. Тангара бахива. Во, все. Блядь. Алтур Батера. Правее, правее. Ну, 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 ну. А что там вдали красная точка? Тура там Там летит. А что там наверху? Там еще больше ничего не осталось. от- А, Бартон Теслер. Всё, вам пизда, ребятушки. Хернер не танканаларга открытый бай. М, Ахсихи сиденки короматруганы угол. Ну, бля. Ну, вот, Просто установлено. пидоры с оружием. Моя мастала кури. А? Сильно постился на рано. Да ну нахуй пусть этих Масына вот это лакари, вот. штурмовать. Ты что, серьезно? Бля, Сайкот, где ты? Уже Да пиздец, там масына. Масына, Да, Фарес. А, я, она не едет. Ты куда? Удержи, да. Вертолет поняла. Боевой вертолет. Ф удержи, да, Ф удержи, да. Тас, Еще. без шанса. А, ты хочешь их все взорвать, что ли? Ага. А чему масына по прямому не едет? Моя крутой колонна. Ага. Они в любом случае толпой Ой. приезжают, что ли? Ага. Ити Ай, көле бля. марын эме бар ти, мин мин тақар бар. Да. Нежит Охтарын Нафиг келді. тогда позвал меня? Верхтала. Олар, олар. Мастер-классы от Валеры. Блять. Слева ай. Ой, остан. Не, Покатилась, родной. Караман Ба. Картаны көрү, караман турла не наглый. Ну, бля, хотя бы натуралды. Не знаю, что ты хотел. Думал, все будет просто. Ну, Коля, дреме. А бирел крыша блин, масток. Абытай, Аре, блядь. куамай, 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 сос. Так же нечестно. Ну, Он же да. выиграл, по сути. Стеля тайтл. Садись там. Не, там не... Не, я так надо. Хотя бы бронь Хорош. берелер ведь олар эти дики. Был бы Э, шанс. Анан Кэнеттен кэн тахсааккын что ли? Ау, а там келбәккен. Инитер кирихин надо, а инитер там блока нету. Да. Бля. Там иник против оңролдор чуйбайт оңрол хорттор. Бля, Геральт! Танканы такыкын надо, алкатын бийге. Полностью, нихуя. Одной ракеты достаточно, что ли? Ого. Питер, пожалуйста. Он еще идет сзади. Ну сюда. Ладно, давайте. Давай. Давай. Давай, Давай. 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 Бля, Макс. GTA онюревикин баттаннах Эй, ганигана оняваппын дилер бат. Геральт, Пиздец, Редко-редко проделал. не уматься. Редко-редко. Блин. Ебали. А потом тогда. Ага. А, короче, план с вертолетом не срабатывает. А, сэр доллар бат. Но. Оны көрөрүн курдук миссия, Откуда что эта ли? тачка взялась? Как самын кастомка ордум де. Чтоб было. Самын. Давай, маны там. Тяжелая. Ага. Нормально. Паразитет под доту, говори. Че, ладно, мимо маскара хаты. Блять! Да, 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 да. Красавчик! Красавчик, тупо! Трай. Все уже. Ой, блядь, машина сбила. Тур, тур. Нормально. Не, блин, БТР игры. Нахуй. Е, наконец-то какая-то. Манна, блин. Онун хасы Козявка oldu. на первом. Сука, Минкини албаната блядь дерет. Но нет, но нет. Хотя, если стелсынан Астахана подкрепление не приезжает было. Ну, Оу. Стелсана, короче. Че, продолжите. А? тут, тут, кстати же, камеры Что? чупчуга стутроларди. За То есть шаурмой есть пошли, камеры да. стоят, нет. Гарель Ща, Бахтет тоқта. Беки Волан Барбасимисят работает. Телохранители Эйвери. А хиси не в сети. А, битем. А, На, мен эми битемет. Тотин сан. А? Кеша. Кеша чмо югэн. Того, того, за что я-то? Оням биттини. А спалили, что ли? Нет. Спалили, бля. Не, не говори. Увидел тело на камере видеонаблюдения. Нихуя себе. А, я думал, спалили. Вот это видно, камеры там все рядышком Ладно, стоят. мен стримманин арара бардым. Вообще-то А, Чэ, короче, бугурдук олордубут. Ону маны кырдык кэпсэттибит. Уһуннук кэпсэттибит, онньоотубут иэн. Сээкэ ону маны гытыган эрэ только. Вот. Чэ, оны туох диэхпиний махтал донаттаабыт бүгүн күннээххэ самый рекорд буолла по донату, да? Ким даҕаны миэхэ элбэх сумманы ыыппатаҕа буолаата. Ну хотя э не оньяттым биир стримигэр хэттэ тыһыынчаны биэрбиттэрэ буолаат миэхэ дух хаһаду. Вот, а так бу стрим эмиэ история киирдэ Чэ, спасибо за поддержку огромное. Вон көрсүөххэ диэри аныскыга тон хайыр ньүөн Resident Evil анньыр ньүөн. Вот аны курдук планнаахпын. А пока пока алырын көрсүөххэ диэри. Блин, манна нормальный ырыханнаары. А, кэллэ. Во. Көргө көппө элек